Þessi þáttur í bóði Popsmelt frá Nova Sirius. Þetta súkkulega pop kemur í tveimur bragtegundum með venjulegu súkkulega eða piparduftið. Piparduftið svona uppáhaldið mitt. Þáttur líka í bóði Doritos, snakk frá Ölgerinni. Doritos kemur nokkrum bragtegundum, þar að meðal Sour Cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðningin og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta og horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næst þegar að horfa góða mynd, kaupa Popsmell og Doritos. Keppnur Instagram. Já. Besta hasamindi, besta sci-fi, besta grín. Já. Þú ert duglega að taka þátt. Já. Mér finnst það skemmtilega keppnir. Og ég veit að þú ert svona action gaur. Smá. Já. Einhver leiti. Og núna daginn, þá var í úrslitum, Inception, Törmyndu 2. Ég skil ekki þessa keppni. En Törmyndu 2 vann. Já, sem betur fyrr. Hvað finnst þú það? Er þetta sáttu með það? Ég er mjög sáttu með það. Af hverju finnst þú hún eftir að vinna frekar en Inception? Terminator 2, þetta iconic mynd sem stendur fyrir sínu enn þann dag í dag, eftir að vera alveg bara man ekki tóma hett hvað hún actually gömul en hún, veistu það, fyndi tilhugsun, hún var 30 já, hún bara í gær, held ég já, shit, geggjað já. Sorry, maður blóta þú mátt segja svo vilt, fokkur upp á það svolítið mitt, þú mátt segja svo vilt geggjað, en já, Inception mm-hmm. og ég munurlega minnast á þetta aftur og eftir sko, jú, þetta eru bæði spennumyndir mm-hmm. bara munurinn á þessu spennumyndum er rosalegur af því að actionið í Terminator 2 þetta er high stakes jú, mm-hmm. það er high stakes í Inception líka öðruvísi samt miklu öðruvísi, þetta er svona þegar öll á botnur og kvöld á eru þeir ennþá svoandi í flugvél. Já, þú ert beislega að segja það, þegar þau eru þetta gerst í haus og einu gæja. Já. Já, ég skilji. Þetta er svona, jú, þetta er spennandi, ég er alveg on the edge of my seat að ég er að horfa á þessu mynd, mm-hmm. alls ekki að segja að þetta sé lélega mynd, ég elska þessu mynd. Mm-hmm. En Terminator 2, þarna er þetta bara life and death. Mm-hmm. Og maður er bara, og sérstælega þetta bara gamble að vera með Terminator sér í liði. Og hann er ennþá að fatta hvernig á að spila með það líka. Já. Það er sko actionið fyrir mér, það er þetta undirleikandi það er ekki endilega sko flottu atriðin mm-hmm. þótt þau auðvitað að spila vel inn í Brálu. En það er líka sko saga mm-hmm. hvernig sagan ítir undir actionið og getur þau haft þetta ótrúlega flott að barðaðsynu ykkur kýlur ykkur ótrúlega næs í smettið mm-hmm. og maður er bara en það er kannski svona first reaction að það er bara þetta punch mm-hmm. en það er ykkur geggjuð saga á baku þetta punch þá farir maður svo miklu betri tilfinningu fyrir því. Já, ef þeir eru ekki sama. Já. Þú veist, það er kannski búið að byggja upp okkur að góða karakterra eða þú segir, góða sögu. Akkurat. Þá er þetta högg miklu mikilvægara, já. Merkilegra, áhugaverðara. Akkurat. Þetta er bara eitthvað. Hvernig varstu Tenet? Sástu hana? Já, ég sá hana. Sá hana í bíó. Það var bjart ljós í dimmum heimi. Fannst hún góð? Ég tölum bara stutt hana, því að þú vorst að tala sögu og tala personur og eitthvað. Flott hugmynd, sérstaklega þegar eitthvað er útskýrið fyrir mér enna töfluna, sko. Mm-hmm. Og ég sé að hann er að hafa ótrúlega gaman að því að gera þessa mynd upp á þessu töfluna. Hefur þú séð töfluna sem þetta er byggt á? Þetta er enna eitthvað... Já, eitthvað sem að snýr sama afturbak og er áfram eitthvað. Já, þetta er svona eins og orðaleikur þetta er einn elsti orðaleikur eða svona mest ancient orðaleikur heimi sem heiti mm-hmm. Tenant og þá er það stafir í svona kassa svona eins og Sudoku og allir en að kassan eru fylltir af stöfum mm-hmm. og hvernig sem það er lest á í hvaða átt ská hvernig sem er á eru alltaf sömu þrjú að fjögur orðin já. Og þessi öll orðin sem eru í þessu hann notar það eitthvað stær eins og opera er eitt af orðunum mm. byrjar í óperu Tenant. Ég held að eittan önnunum sé nafni á vondakallinum eða eitthvað þannig. Svo öll myndin er svolítið byggð á þessari töflu. Mm-hmm. Og ég sé að hann er bara að hafa gaman að því. Er það nóg fyrir því? Fannst þú að fá persónur? Var þeir allt um þetta fólk? Þegar maður byrjar að sko ég fekk smá tilfinninguna að hann fekk ekki að klára hana. Af því að hvaða karakter segir I'm the protagonist? Hann er Veist, þegar hann segir við konun í endan Jú, hann segir það? Hann segir þetta við konun í endan Er það ekki? Jú, veist, ég skrifa er að læra sjálfur að skrifa handrit
og mér fannst þetta vera svo amateur move að láta aðal karakterinn sinn heita the protagonist. Það því hann er ekki með neitt nafn. Hann er ekki með neitt nafn og segir sjálfur, no, no, I'm the main guy, I'm the protagonist, enginn segir þetta. Nei. Þú veist, jú, jú, hann er henni í miðjun á ykkur actioni, en er engin maður sem er heill í haustunum sem segir, ég er aðal gaurinn. Eða þú veist, ef hann vill segja að það er í góðu lagi, en mér finnst það bara ekki áhvert. Nei, akkurat, að dreigur actionu og svo tók ég eftir öðru með þessa mynd af því að hann hefur leikstur verið svo opin með það að hún er langi til að gera James Bond mynd og ég sá það líka mjög mikið í þessa mynd. Maður var hana með rússneska villininn sem er hana, þú veist, Kenneth Branagh, æðislegu leikari alveg, hann er svona skemmtilega umdeildur, ekki slæmt held ég hann er svona hann svona skemmtilegur elitu leikari, en hann er svona æðislegu leikari. Ég er gaman á sko. Já, hann er fít, sko. En, og hann er að menna rússneska hreim og maður er bara, ok, villinn á stóri snekkju með rússneska hreim. Bondvondukall. Bondvondukall. Já. Og svo einna eitthvað World's End kjaftaði sem kemur ekki ljós fyrir en bara alveg seint í myndin og maður er bara, já, ok, við erum að fara þessa leið. Þegar þetta er komið langt í myndina, ok, allai. Svo já, það voru allir þessir fítusar En gaman að komast í bíó. Gaman að komast í bíó. Það er alveg eina sem ég man eftir þessar upplifunum þessu mynd. Þetta var bara svona, af því ég var náttúrulega í London, og í bíó í London, og lockdown í London, Jesus Kristus. Hvernig var það? Því að, svo stæði aðeins að spurja út í bara svona þinn feril og alltaf. En að því þú býrð út í London, já. Hvað er það að búa hann lengi? Búin að svolítið lengi, sko. Ég fór í skóla úti 2005. Og næstu þrjú ár eftir það hefur í skólanum þá var bara svona on-off Ísland, England bara fljú á milli eitt í sumrunum hér, vann í bláðalóninu og peningur þar var bara geggjær til að vera í skólanum svo. En ég samt á námslanum líka svo, en þú lést þetta gangu upp? Ég lét þetta gangu upp og svo eftir útskrift þá bara flytti til London. Það sem meikaði svona mest fyrir mig í stöðinu á þeim tímapunkti og þetta er þá árið hvað, 2018, og síðan þá hef ég bara búið í London. Ok. Svo þetta er alveg cirka þrjú ár, næstu í fimm, já, þetta er langur tími sem ég búin að búið hana. Svo kemur COVID. Hvernig var það? Það var ekki skemmtilegt. Af því að maður er búin að sjá Íslandi, að þetta var tölvöld öðruvísi þar heldur niður heima. Mjög öðruvísi. Og forutnald að heyra, því viljum kannski getið langt COVID-spjall. Nei, nei. En af því að þú varst þarna á svæðinu, á maðurinn á götunni, hvernig var þetta? Var það bara hrikalegt? Já, sérstaklega fyrsta lockdownið, sko. Fyrsta lockdownið þá, aftur, ég veit ekki hvernig þetta var hér á landi, ég heyrði alveg sögur, en svona að því sem ég heyrði frá fjölskyld og vinum, þá var þetta ekki, náttúrulega Íslendingar eru bara þessi, þetta reddast þjóð. Svo ég tók eftir, alla á samfélagsmiðlum og þannig. Fólk var aðeins meira bara svona, já, já, þetta reddast. Já. Bretland, þau þekki ekki þetta reddast. Og þau voru bara... panik smá, en svo var fólk bara inni, götunar voru tómar og það var svo skrýtað því að veist, ekki eins og nýkið, það voru bara tómar, allt var tóm og svo vissi fólk ekki neitt hvað það átt að gera, og fólk var að panik innkaupa og það voru bara hamstra klósepapír var horfin. Svo við þurfum að panta á netinu gegnum einhverju áskrift klósepapír af því að bara við fundum ekki klósepapír í almennri búð. Hann var bara búinn. Þetta gerist þetta í Bandaríkjum líka. Já, alveg að sama í Bretlandi. Það var bara spaghetti, hrísgrjón, klósepapír. Þetta var allt búið af því að fólk var bara í panikinn kaupum. Svo það er rosalegt. Já, búið að byrgja sig inni og svo voru allir að fara mjög alvarlega eftir þessu sem er gott. Algjör, við líka vissum ekkert á þessu tíma. Vissum ekki neitt. Það voru allir hrettir. Já, einhvern veginn að þetta er svona, ég held að samfélagsmiðlar hafi ítt alveg ótrúlega það maður. Því að 100%. Það er ekki langt sem við vorum með heimsfaraldur sinnast. En náttúrulega að bara þakka niður í, var það ekki? Veist? Já, HIV, ég meina svoleiðis. Já, þetta er bara svona, þetta hefur alveg gerst á þeir. En samfélagsmiðlar voru ekki til, veist, þá er svo auðveldlega hægt að þakka niður í þessu. En núna eru samfélagsmiðlar, nú eru svona þetta scare tactic í newsmiðl, eða svona fjölmiðlum þannig. Já, þeir eru svona mikið aðeimitt að... Alveg rosalega. Það er búið mjög áhugavert að fylgjast með allir umfyldur svona í kringum þetta. Já. Búið mjög áhugavert. Já. Hvernig þið nota bara svona headlinein bara verið rætt? Já, ég meina, er ekki líka bara eins og í Bretlandi? Voru þeir ekki búin að segja
bara fyrir til dæra stuttu síðan, heyrðu, við ætlum að opna bara allt hérna, ég man ekki dagsninguna, 8. júní eða eitthvað. Svo allt hérna segja, nefn, við þurfum að lockdown í 3 vikur í viðbót. Já. Það ekki bara nýskið? Jú, þetta var fyrir nokkur mánum, þá var ætla að opna aftur, en sko, ríkistjórnin er grín. Af því að na, þegar vorum að koma út úr fyrsta lockdowninu, þá na, er komið sumar og ríkistjórnin byrjar eitthvað svona scheme til að hjálpa veitingastöðum sem heitir Eat Out to Help Out. Okay. Og þá er það svona, ok, það ætlum að hjálpa veitingastöðum að komast aftur að þau eru að missa svo mikið pening. En þá var það ekki panta heim til að geta getið þetta safely heim á sér. Það þurftur að mæta á staðinn til að fá eitthvað 50% afslátt á þessu veitingastöðum. Já, þannig svo er svona skrítin taktík. Mjög skrítin taktík, því að þá eru allir bara komnir í hópum að slást þessi tilboð á þessu veitingastöðum. Ég er að vinna hana í ísbúð þegar þetta er að gerast. Ný komin úr lockdown svona, já, ég er að fara varlega með mína grímu og hanska og sokku og svo er bara múfur. Að ráðast á mig. Hópur á fólki. Ekki með grímur, ekki að hlusta á neitt, það vill bara hennan fjandast afslátt og auðvitað kemur annað lockdown og veist, kom ríkistrunni ótrúlega mikið óvart eftir hennar help out to eat out. Sér hvað það er samt fyndi? Já. Eða fyndi? Þetta er svona grátsorglegt. Já, grátsorglegt. Já, svona hlæ, maður svona, veit ekki hvort maður að hlæja að gráta. Já, einmitt, maður veit ekki hvort, já, nákvæmlega. Þetta er skrítið. Og já, svo kemur þetta annað lockdown og governmenti segir já, heyrðu, þetta var kannski mistök hjá okkur og allir bara, nei, þau viður kynna það sjálf, þetta voru mistök. Fólk í landinu, bara svona eða þín tilfinning, finnst þér allir bara vera, hvað það að pæla? Þið fólk ósátt við? Við governmenti, já. Já, alveg rosalega. Fólk bara harðgagnrýnt á ríkisstjórninni í Bretlandi, að bara hata ríkisstjórnina. Því ég var búin að lesa og ég veit að þetta er kannski eitthvað algjör kjafta, en ég var búin að lesa að það væri alveg mikið mótmæli í Bretlandi, en það væri ekkit mikið fjallað en það. Nefnilega ekki. Já, ok, þannig Fjölver. Að það, já, er það ekki, þetta er sérst rétt. En partur á mótmælunum er sko að The Sun, The Times og The Guardian eru að þakka neyrjus að þeim er bara stjórna af ríkistjórninni. Allir vita þetta, en veist. Er það alltaf bara ríkisreki eða? Veistu það? Ég er alveg nóg klára því, en þetta er samt alveg highly influenced af þessu hverjum. Já, þannig að það bara svona valið hvað fréttur verða. Alveg rosalega. Áberandi, sko. Já. Þetta er áhugavert, en ég er svo fein af því að eins og Íslandi, þú bara aflýttu bara öllu. Ég elska. Elska það líka. Þetta er eins, að koma einhvern veginn eins og að fá break frá COVID. Já, fannst þú bara finna mun? Ég fann mun. Alveg það komst núna? Já, algjörlega. En að þú byrð í London? Og þú ert þó væntanlega að fara aftur þangað, þú búin í þessu stutta fríi. Já, menn ég þurfa að setja aftur á mig grímuna og spritta mig. Vist, já, ég er alveg að gera það ennþá, en að spritta mig og... Já, nema, það setja það á grímuna? Já. Alveg samt hvert þú ferði í London, það aftur á mig grímuna? Já. Fuck, man. Og þetta komið svona inn í mig, sko, kerfið. En þú alltaf þeir í túbunni og sé eitthvað sem er ekki með gríma á sér, þá er ég alltaf... Ég byrjar að hata þá mennesku strax. En það sem mjög stræðilt við þetta, allt saman. Já. Það er búið að skipta okkur sem mikla fylkingar. Já. Og ég þola ekki svoleiðis. Nei. Eins og með þetta, þú ert annað hvort með grímum eða mót grímum. Já. Mér finnst lífi ekki alveg svona svart og hvítt. Nei, alls ekki. Ef þú ert til dæmis, þú ert annað hvort með bólusetningum eða móti, það er bara eins og sé ekkert á milli. Já, fólk gleymir því mjög oft. Þú veist, þetta, mér finnst þetta rosalega, mér finnst þetta bara hættulegt. Það getur verið það. Sérstaklega þegar þú byrjar rifrildið í staðinn fyrir akkur getur ekki hafið samræður í staðinn. Já. En hversu mikil áhrif, væntanlega hefur þetta haft mikil áhrif, en af því að þú ert leikari Já. Og þú útskrifast, hvað sagði, 2018, þannig að þú fer bara í harkið, bara í áhrifnapröfur og allan Já. Pakkan, Já. Út af COVID, er þetta þá rosa mikið svona self-tape og... Já, það er það þá. Hvernig virka það fyrir, gengur það fyrir sig? Sko, self-tapes voru alveg, eru búin að vera mikið fyrir áður en COVID byrjaði. Já, þetta var alveg komið inn í bransan. Já, þetta, ég var alveg að gera self-tapes við hliðin á því að mæta í persónu. Hvort kýstu? Að mæta í persónu. Akkur? Það er mismunandi fyrir marga leikara. Marga leikarar eru bara virkilega góðir í self-tapes og marga leikarar eru mjög góðir í að mæta í persónu. Mm-hmm. Það eru mjög marga leikarar sem eru bara svona meðan, þetta er svolítið hæfileiki sko, að fara í pröfu. Af því að þá að vera góðir í pröfu getur komin eins og langt.
En þetta er líka mjög bara persónulegt. En svo mér finnst gaman að hitta fólk í persónu og klikka og bara svona vera á þeirra leveli. Og finna kannski svolítið chemistry? Bara... Finna chemistry. Mm-hmm. Koma þessi í svona bara spjall og það er svolítið gott svona, ég vil ekki segja tricks, en þetta er bara svona skemmtilegt þegar maður kemur í pröfu að koma í svolítið svona spjall. Þótt hausir þetta alltaf í svona tímaþröng og eru alltaf að sjá ykkur að 100 mannskjur á dag. En maður vill alltaf vera smá eftirminnilegur og ef maður nær svona smá spjalli, þá er alltaf bara mjög gaman. Þá verður svona persónulegra. Já, persónulegra. Og svo eru svo skemmtilega sögur sem koma alltaf þegar maður mætir í persónu stundum. Hvernig þá? Hvernig með eitthvað dæmi? Ef þú mátt segja eitthvað? Já, ég má alveg segja þetta. Ég fór í pröfu fyrir Eurovision-myndina, hans Will Ferrells. Já, ok. Já, og enna... Sérst úti þá? Nei, úti. Já, þú gerir úti? Þeir voru að leita Íslendingum úti líka. Bara sjá hvað það voru ykkur, að þeir eru náttúrulega að filma þetta úti. Já, einmitt. Já. Ok, já, og hvað? Og enna, ég mæti persónu. Þetta er hún enna Nina Gold, sem enna... Hún er nokkuð fræg. Hún er nokkuð fræg. Ég hitti hann ekki persónu, ég hitti hennar aðstofmann hennar, sem er alveg að sama, sko. Þegar þau vinna öll svo saman á skrifstöðunni. Og... Var Nina Gold með Lord of Rings? Ekki Lord of Rings, eða Game of Thrones. Game of Thrones? Hún sá allt Game of Thrones. Já, ég kannast röglega nafnið þaðan. Já. Ok. Hún gerði, og það ítti henni mjög langt upp. Og alveg fyrir það var hún búin að gera heldur eitthvað góður hlut líka. Ok. Alveg bara svona nice vandarmyndir, það er oftast Nina Gold. Ok, geggja. Þannig að þú færi í pröfu? Já, og þau eru að leita í Íslanding. Og í pröfunni þá var maður að segja monolog, eða svona fara með senu, bæði á íslensku og ensku. Það var the requirement fyrir þessa pröfu. Ok. Og ég svolítið spenntur, sko, því að þá ég kannski að fara að hitta aðra Íslendinga sem er búa í London og eru í þessu harki með mér. Ertu að tala bara svona fyrir utan skrifstofuna, þannig að hitta svoleiðis bara? Já, það er alltaf svona biðherbyggi sem maður býður í og þá hittir maður alltaf, sko, hvort þú manst eftir La La Land, þegar Emma Stone er að fara í pröfu, hún sér hana hellinga stelpum sem eru alveg eins. Já. Nei, ég hef ekki séð La La Land. Ok. En ég fatt hvort talan. Já, þetta er rosalega mikið þannig, sko. Þá, ok. Ef það er verið að byrja ákveðna típu og maður passar í þessa típu, þá hittir maður bara eins og klóna af sjálfu sér, svona ánast. Ok. Þetta er stundum svolítið steikt. Svolítið steikt. Það maður heldur að maður segja, sko, on the top of the chain, hvernig maður lítur út og svo er maður bara, þannig er annar hávaxin ljósarður, annars sko. Við erum ekki einstök. Nei, við erum þannig að ekki. Við höldum oft. Við höldum oft, en við erum það ekki. En já, þá mæti hana og byrst hún er tóm. Mm-hmm. Og hérna, ég er svona, já, svo spenntur að hitta aðra Íslendinga. Já, það var bara bókstala engin annar. Það var engin annar. Svo kemur Gaur. Og ég hérna, yes, Gaur. Og hann sest hann við hliðin á mér. Og einna, það er svona móttökugur líka, maður þarf alltaf að vera mjög næs og assistandi, það er bara common sense, maður þarf að næs við gaurana. Algjörlega, bara kurteis. Bara kurteis, af því að kastendurtrækni, þið tala alltaf við gaurana í móttökunni, hver var kurteis, hver var arrogant. Það er alveg svolítið það að leikarar eru svolítið bara svona big shots, eða bara svona, já, hei, ég er komin í pröfuna þeirna. Ég er bara með ykkur að djúi stæla. Eru með djúi stæla og þá segja assistandir kastendurtrækni bara, já, heyrðu, þessu með stæla við mig. Og þá veit kastendurtrækni það og þá bara, já, nei, strikaður. Og ég skil það bara mjög vel. Ég skil það mjög vel. Ég vil ekki, ég myndi ekki vilja vinna með einhverjum dónanlegum fávitum. Nei, þetta er bara alveg eins og ef maður er góður við stelpun á móti sér á stefnumóti en dónanlegur við þjóninn. Það er ekki gott lúk. Alls ekki gott lúk. En eftir á sögunni. Eftir á sögunni. Hvað er það? Já, Gaur er sett til hliðin á mér. Og ég hæ. Hey. Oh, sorry, are you not Icelandic? No. Og ég er svona, býtu, af því að maður þarf að tala sko íslensku í þessari pröfu, þá er ég bara svolítið svona bara spurningamerki frá mann og ég sem, wait, you're not Icelandic, do you know how to speak Icelandic? Og hann bara, no, but it's all right, I lived in Greenland and I have an Icelandic friend and he taught me some sounds. Ætlaði bara að redda sig þannig? Hann ætlaði bara að redda sig þannig. Og veist, mér ástæði líka svo flott að hann sagði, ekki words, sounds. Hann lagði bara einhver hljóð. Hann lagði bara einhver íslensk hljóð, hvað sem það er, sko. Og ég sé út undan mér að Gaur, assistentinn sem situr hana, hann er eitthvað í tölvunni, hann er að hlusta okkur og hann Nei, hann hlóaði þessu. Hann hlóaði þessu. Djúlar til að sjá pröfuna hans. Já, ég held að það hafi farið fljótt út í gluggamöður. Hvor fór undan inn? Ég. Og hvernig gekk er? Ég vil meina mér hafi gengið bara vel, sko. Okay. Alveg, ég var ánægð með pröfuna, fór brósand út með leiðin sem ég með hefði bara gengið bara mjög vel. En svo verðum að rauta bara, ég heyrði mjög gott ráð eitt sinn. En, já, ég kem aftur á því. Ráði var að maður má ekki láta þetta fara á sig.
Að því að fara í svona pröfur og þegar maður er svo vongóður sko, að pröfan hafi gangið vel, gengið vel og maður byrja að vona þetta svo mikið og maður byrja að leggja svo mikla áhersla á þetta í hugunum, að getur farið svolítið með mann. Sko. Ég, svo farið nei. Kannski. Svo farið maður nei, eða maður bara fær aldrei svar. Að fá aldrei svar er verra, finnst mér. Mér finnst betra að fá svar heldur en ekki. Að þegar stundum er maður kannski að senda e-maila á fólk og fær ekki svar, þá byrjar maður alltaf inn að hugsa shit, var ég eitthvað dónalegur í e-mailinu? Hvað gerði ég eitthvað rangt? Maður byrjar í þessum hugsunum sko. Og svo ef maður fær ekki svar úr pröfu þá er maður bara, gerði ég eitthvað rangt í pröfun? Þá fær maður ofhugsa. Já. En svo heyrði ég sko gott ráð en að leiður búin í pröfu, farð á bara næsta pop og fáðu þér glas af vatni eða pænt eða hvað sem er þyrstur í. Og leiðu þeim tíma sem tekur það að drekka úr þessu glasi að ofhugsa, að bara leiður því öllu þar og leiður búið með glasið að er búin að gleyma pröfunni og ef þú heyrir tilbaka, greit ef þú heyrir ekki tilbaka, nei Einmitt, þú verður að vera með svona attitút, af því að verður, ég er búin að fá nokkra leikar á leikonutim mín já. Og þetta er svo mikið hark þetta er mjög mikið hark og þú ert að fá svo mikið að einhverjum neyjum eða eins og segir, kannski heyrir ekki eins og neitt. Nei, akkurat. Að ef þú tækir það allt inn á þig, gætur þú starfa sem leikari? Ekki að maður er ekki að læra að taka þetta inn á sig. Maður verður að búast við því að það verði heldur ekki afneitað, eða maður verði neitað. Já. Fólk á eftir að segja við þig nei. Já. Bara milljón sinnum. Já. Og maður verður að vera búin að búa til skjöld. Og ég var byrjar að fá e-mail frá castingdirektorunum, já, leist vel á þig. Og ég var að, en það ekki komið alveg svara ennþá, við erum ennþá að bíða eftir þessum eina gaur til að segja eitthvað, einhver prótsir eitthvað. Já, eitthvað sem að getur gefið grænt ljós eða... Já, og ég var að fá þannig e-maila í góða þrjá eða fjóra mánuði. Þannig að ég var náttúrulega orðin svolítið vongóður, sko. Þá búið að halda þess að þetta er svona volgum. Þá búið að halda með volgum, með þessum e-mailum. Og veist, já, það er gott að fá update að þessu. En að því að búið að halda með svo volgum og svo allt í einu kemur e-mailið, nei. We decided to drop, Mr. Jess Gíslason. Ég bara svona, þetta var... Það er örgulega ríkjala. Já, það var svona vesta, sko, fyrir mig að því að stakk mér svo illa, sko. Já. Að því að ég er búin að leifa mér að vera volgum, en það er alveg mér að kenna, sko. En þá verði ég að spyrja, af hverju vildur þú að leika, veist? Hvað var að við þetta sem heillaði þið? Ég... bara að síðan ég man eftir mér hefur mér langaði verið leikari, sko. Varstu bara alltaf kvikmynda áhuga maður? Alltaf, sko. Ég átti svo mikið af Vaff og S bólum þegar ég var yngri að ég gat og gerða, ég svona leik mér að byggja virki í herbygginu mínu úr Vaff og S bólum, sko. Þú átti það marga? Ég átti það marga og pappi gerði oft grínaði mamma og pappi að na, ég gæti stofna vídeoleigu að ég átti það margar. En vissu þau þess að bara fór byrjun í rauninni, næstu því bara... Þau þöttu það svolítið fljótt, sko. Hann vill vera leikari. Já, ég tala ekki um hann að því var lítill, sko. Og mamma, sérstaklega, hún var svolítið góð í að finna pröfur fyrir mig þegar ég var yngri og var bara svona polli í grunnskóla, sko. Ég fór til hann þessi pröfi fyrir duggkólufólkið, þannig að íslenska kvikmyndin. Hvað var það? Ég man ekki hvað ár það var. Ég var mjög feimin í þeirri pröfu. Hvað ertu gamall? Hvað er ég gamall? Ég fættu 95. Ég verð 26 núna í næsta mánu. Ok. Já. Og hvað svo, varstu feimin þeirri pröfu? Já, ég er feimin. Ég var hræðilegur leikari þessi krakki, sko. Ég náttúrulega er ekki búin að læra að leika þessi krakki. Ég var bara með þessi orð, bara með langar að vera leikari, en ég var ekki búin að ekta neitt á því þessi ég var krakki. En þú ert bara ekki búin að hafa ekki neina kennslu? Nei, ekki neitt. Læru. Svo ég man eftir einni pröfu sérstaklega sem ég fór í sem krakki. Þetta var einhver svona auglýsing fyrir eitthvað, svona ferðamálskrifstofu eitthvað þannig. Auglýsingin var að krakkin er mjög fúll og er bara komið nóg. Hann kemur krukku af peningum, svona sem búið að safna upp, skellir á borðið fyrir fram á foreldra sína og segir, nú förum við í frí. Og næsta klippa er hann að leika sér í fjöru, komin á sólaströnd í Ísa eitthvað. Þetta var svona ferðauglýsingin. Og ég fór í pröfuna og ég átti að leika þetta, setja krukkun á borðið. En hann gaurinn gaf mér eldhúsrúllu og sagði, ok, vertu í fílu, komdu og skelltu svo borðið fyrir mig. En ég var svo spenntur að vera í pröfu að ég var svo ungur, ég var eitthvað 7-6 ára og ég gat ekki hægt að brosa. Ég var bara Þannig að þetta gekk ekki svaklega vel. En svo í dag, því nú ertu búin að læra. Já, nú er ég búin að læra, nú er ég búin alveg bara með komið háskóla gráðu í þessu og alles. Hvernig var það? Hvað er þessu skóli? Hann var skemmtilegur. Var þetta bara geðveitt skemmt? Þetta var
Já, bara fyrsta skiptið sem er raunverulega leið eins og leikara, það var í háskólanum. Ég byrjaði að læra fyrst samt auðvitað leiklist í Fjölbrautaskólanum í Garðabæ. Og það var geggjaná. Og æðislegt að þetta sé til á Fjölbrautastigi hér á landi. Ég veist ekki eins og verði. Ja, þetta er ótrúlega flott leiklistbrautinu á FG. Og ég skemmti mig konunglega að vera þar. Kennari mér var Bjarni Snæbjörnsson. Æðislegur. Hann var svolítið svona núna, þjóðleikursinu. Já, ok. Og venjulegt fólk líka. Og hann er með hann einleik sem hann er að gera núna. Nei, ekki ekki. Já, alveg flott sko. Og hann var að kenna þér? Hann var að kenna mér. Og æðislegu kennari. Og Agnar Jónasson líka. Hann var með leynifélagið fyrir krakka. Að leika líka á þannig og æðislegu kennir líka og lærði þar heldig bara svona sögu og þannig leiklist að söguna okay. Og það var svolítið flott hvernig þið gerðu á en lærðu við teknina eða svona eins og moderníns leikhús eða in your face leikhús eða eitthvað þannig og svo prófuðu það inn í salnum á svona fyrirlestur það og svo prófuðu það og svo heldig að senu vinnum og þannig sem þið gerðum en ég fekk ekkert það var svona læra undirstöðunar og svona what to expect og svona mjög mikið svona undirbúið fyrir háskólanámið. Mm-hmm. Fjölbrautaskólanámið var undirbúið fyrir háskólanámið. Já. Og fóð mér að segja sér kurs til að undirbúið fyrir ávörnaprufunar í háskólanum sem Bjarni hjálpaði mér ótrúlega mikið með. Mm-hmm. Og En af hverju ákvæmstu að fara út að læra? Já, nefnilega. Ég fór fyrst í prufur í skólan í LHÍ. Okay. En var að byrja að heyra sko sögunar að eins og fyrir að vera aftur sveppi, minnum ég, sem prófaði að fara í sex sinnum, komst aldrei inn en meikaði samt og maður heyri alla þessar sögur sko rétt áður um að maður fer í pröfuna sjálfa. Svona þessar klassísku sögur sem er alltaf sagt. Já, það er erfitt að komast inn. Mjög erfitt að komast inn. Það er ekki margir sem komast inn í einu sko. Ég veit ekki hvað sem búið að breytast eitthvað smá núna, okay. En það voru eitthvað bara svona 10 manns á tímabili sem voru að komast inn á brautina. Sem meikar sens. Af því að þegar hópurinn er hæfilega stór, þá fá allir svo geggja góða kennslu. Já, það meikir sens, að því að nákvæmlega, að því að með 50 manns eða eitthvað. Þá er ómögulegt fyrir kennarana að veita hverjum og einum einstaklings. Bara på fókus? Fókus, sem þarf svolítið í leiklist, að því að hver og einn þarf svolítið að finna sig. Að því að við erum svo ólík. Bara, alveg rosalegt. Sumir eru kannski með komedibónið, sumir eru með dramabónið, sumir eru kannski með komedibónið en þurfa að æfa sig í dramanu og þá veita kennarinn hvað þeir eru að gera. Já, hvernig að tækla þann einstakling. Já. Og ég fór í pröfunni allaveg og þetta var ekki besta pröfa heimi sko hjá mér. En þegar ég komst ekki inn, þá sagði ég bara svona sjálfum mig, eða svona fattaði það. Já, ég get reynt þetta í nokkur ár, eða ég get farið út. En eins og þegar ákveður að fara út, þá er henni lítið mál að komast inn í þennan skóla sem þú valdir? Mjög lítið mál. Af því að en þetta samt alveg góður skóli. Mjög góður skóli, en málega sko, ég kem skóla, eða svona leiklistaskólar elska erlenda stúdenda, erlenda nemendur. Já, þú ert Íslendingur. Við borgum meira. Já, ég skil, færðið eitthvað forgang eitthvað svolítið saman? Smá sko, þá en að hækkar, það lítur svo vel út fyrir skólana að fá erlend fólk. Því fleiri prósent að auglýsa er það eins og anskoðnir. Já, bara upp á við bjóðum bara því líka fjölbreytileika. Við bjóðum upp á fjölbreytileika, en við bjóðum upp á, við erum alþjóðleg námenna og svona þannig. Þeir geta auglýst þetta svo vel fyrir sjálf og sig. Þannig að þú ferð út? Já, það virkar bara vel fyrir mig. Fyrir út, ég er ennþá í fjölbreyt á lokarunum mínu því ég fer í pröfu. Fer út í pröfu, af því að ég er að fara á leiklistafestival í Möltu. Í Möltu. Og stoppa í London í 2 daga fyrir pröfuna, fyrstu Möltu. Nei, þetta er öðru. Ég fer fyrstu Möltu svo á leiðin tilbaka, þá stoppa í 2 daga í Bournemouth og fyrir pröfuna þar. Og fer svo tilbaka og heyri svo eftir 2 daga, þú komst inn. Það lítur hún að hafa verið helviti gana að heyra það. Það var æðislega gaman að heyra það. Og hvað, þú færði á við? Já. Hvenær byrjaði sem skólin? Hvað þarf að bíða lengi eftir að bara hefja nám? Það er alveg bara nánast á bara næstu mánuðum. Já, þá þú verðst ekki að bíða lengi. Ég var ekki að bíða neitt rosa lengi, sko. Ég er nefnilega, þetta blandaði svolítið saman hjá mér. Ég byrjaði háskólanum áður en ég var officially búin með fjölbrautaskólan. Já, þú meina það? Já, ég það er fyrir fyndið, svo? Það er svolítið fyndið. Ég kláraði kursana, seinustu kursana í sumarskóla. Og svo bara leiði búið með sumarskólan. Þá var ég officially búin,
en ég átti eftir útskriftina. Þannig að ég var búið með heila önn í háskólanum áður en ég fór í actually útskriftina mína í fjölbrautaskóla. Það er auðvitað ekki algengt. Alls ekki algengt. Þú gleymt að fáu sem að gert það. Já, alveg örugglega sko. Þannig að ég fekk mér að halda, ég fekk hann heyra að halda þeina stúdenta ræðuna í útskriftinni í fjölbrauti í Garðabæ. Og myndist þar á að ég hefði verið í háskólanum úti, sem ég hefði örugglega ekki að gera. Þetta vakti svo margar spurningar hjá foreldrum annarra, eða svona, býtu, það, er þetta bara einhver háskólanemi, hvað er hann að gera hér? Já, þannig, sko. En enna, afrálu útskýrt. Þú lendir ekki í vesen. Nei, ég lendir ekki í vesen. já, svo er ég officially bara útskrifaður, fer svo held áfram í háskólan. En ég er svona hálf þjóðstörsta í háskólan. Og svo klárar hann námið þar? Já. Úti? Já. Og hvað, þá voru þrjú ár? Það eru þrjú ár. Og þar byrjaði með loksins að svona á þriðja árinu sérstaklega líða eins og bara leikara að vinna vinnuna sína. Af því að þriðja árið fór svo mikið að fókusa á að gefa þér þá reynslu. Þá til dæmis fengu að halda loka sýningarnar okkar í ekta leikhúsi. Ekki bara einhverjum leikhússal í skólanum. Heldur fórum við í bara, já, heitir hennar Bormouth og Pool, bærin sem hennar háskólamenn er í. Og na, í Pool er ótrúlega flott stórt leikhús sem heitir The Lighthouse Theater. En eins og með námið, er fókusin meira á eitthvað svona stage leik? Já, það er það. Er skólinn þannig? Já, það er ein önn sem fókusaði á einna kvikmyndaleik, en það var alltaf lagi. Af því að ég var mjög heppin með þetta að AUB er til dæmi sami skóli og Edgar Wright útskrifaðist. Hann tók kursaðar, ég man ekki hvort hann útskrifaðist. Hann lærði eitthvað? Hann lærði eitthvað hana. Það er rosalega flott kvikmyndabrautana í AUB. Í University of Bournemouth. Og í Bournemouth University er líka film og script writing kurs líka. Með fjandi flott aðstöðu til að taka upp í stúdíó og þannig. En ok, segjum við þá með að ég hef spurt leikara að þessu. Já. Spenntur er hvað þið finnst. Þú lærir þeir, sem segir, kannski meira svona stage aðeins. En ég fekk samt reynsluna líka á því að taka þátt í verkefnum hjá kvikmyndar nemyndunum. Af því að þeir fengu nemyndina úr leiklistarbrautinni til að leika í stuttmyndunum sínum. Já, þú meina þeir sem voru að læra að vera leikstjóri eða eitthvað svoleiðis. Já, þeir fengu leikarana úr minnibraut til að leika í sínum verkefnum sem þeir voru að gera fyrir sínabraut. Þannig þar lærði ég screen og svo í kursunum mínum lærði ég svið. En hver er það munur? Hver er stærsti munur? Á því að leika sviði og leika frammyndavél? Það er flókið spurning, sko. Af því að allir leikarar eru alltaf með sín svör. Ég man að ég heyrði sérstaklega, ég spurði Ólaf Darra eins og þessi. Og na, hann sagði, ja, ég spurði hann meira svona hvort elska hann meira og hann sagði, þetta er eins og velju á milli barnanna sína. Já, hann fíla bæði. Hann fíla bæði. Og na, þetta er svolítið þannig, sko, þetta er na, munurinn er kannski bara eins og að setja sig í gír á bíl. Það er eins og mjög margir bandaríski leikar eru mjög góðir í að þekkja linsur í kvikmyndaleik. Ef það er þessi ákveðna linsa, þá hef ég þetta mikið rými til að hreyfa mig. Ef það er þessi linsa, þá er ég bara hér. Þá er allur leikurinn alveg í augunum. Já. Og ég heldur pælti því að leikarar pæla um því linsum. Þeir pæla mjög mikið, svona mjög reyndir leikarar pæla mikið í linsum. Þegar kemur að kvikmyndaleik. Af því að ef það eru víðskot til dæmis, þá getur þú verið hér, sko. En, og frammistæðin getur verið stærri í rauninni. Getur svona, verið stærri. Ja, ja. Og na, en na, ef það er kannski náskot af þér, þá ertu ekki að fara að gera þetta. Nei. Ertu fara hér, sko, eða svona, þá er hvert eins og smáatrið eins og í Breaking Bad, bara þegar maður er að sjá bara andlitið á honum. Þá veit Bryan Cranston það að þetta er náskot af andlitið á mér, ég er bara að fara að leika með augunum hér. Ég hef aldrei bælt í þessu þannig. Já, það er svolítið gott fyrir leikar akkur að þekkja bæði þekki og virða bara behind the scenes. Já, verður bara meðvitaður um þetta að mjög, þetta virkar svona. Já, maður verður að vera svolítið meðvitaður um bara hver og einasti gur gerir, hvaða hlutverk, hver og einasti gengur á setti, af því að leikarinn er leggsti í fæðukeðinni á kvikmyndasetti. Aha. Algjörlega. Og ef leikari er að halda annað fyrir sjálf og segja, þá mun hann ekki endast vel. Ef hann heldur að sé númer eitt. Ef hann er byrjar að byrja þú veist, trailer fyrir sjálf og sig. Og ef það var ekki, þú veist, þegar þá er hann ekki frændast. En mjög mæslega áhverð, þá var einhver sem sagði mér, var leikuna, ég bara byrst afsökunar, og því að ég man ekki hver að var sem sagði í podcastinu mínu, að þetta væri svona, hvort það væri Marit, að
vera upp á sviði versus fyrir frá myndavel. Já. Að fyrir frá myndavel er persónulegra. Já, alveg miklu. Ég, þið finnst það líka? Já, ég samla því. Þó þú setur hún ekki fyrir framan hópa fólki. Maður getur ekki að ég meina, maður getur ekki heldur gert á sviði, maður getur ekki að logið að kamerunni. Maður þarf að fara og lát, maður þarf að... Já, veist, ég skil gott við. Þetta er eins og hérna með... Að maður heldur að eins og nokkri leikar hafa brent sig á þessu, sko, en að sá sér leik með Robert Downey Jr. Í hérna... Hæ, myndinum er að morðingjan, hvað heitir hann aftur? Zodiac. Zodiac. Hvers leikur að hlutur ekki, hvað heitir hann aftur? Gyllenhaal. Já. Já. Hann, hefur þú heyrt þess að sögum? Robert Downey Jr. Snappar á hann í tökum. Af því að Gyllenhaal er bara ekki að leika. Hann er bara að segja línunar. Og Robert Downey Jr. Hann tekur eftir þessu. Og eiginlega bara svona gefst upp á honum, bara, ok, enjoy your blood money here. Og bara... Nei. Já, hann bara, heyrðu, þú ert ekki að leika hana, þú ert ekki að sína þessu virðingu. Bara, já. Bara... Fyndi að því mér er alltaf þótt Gyllenhaal, ég ætla þekki ekki persónlega, en mér er alltaf þótt hann vera svona, það er gæði sem mætir. Eftir þetta hef ég heyrt, sko. Eins og ég heyrði söguna, þá var það leið og eftir Zodiac byrja hann að taka sig á í leiklistinni, sko. Að hann var að byrja að bara taka þessu of sjálfgefið og var bara ekkert að reyna á sig. Það bara, hann var að sækja launin sín bara. Hann var bara að sækja launin sín og gerði bara eitthvað fram að kameruna. En Robert Downey Jr. Ávíst að hafa bara svona sett hann til, sko. Áhugavert. Og þetta er akkur, þetta er lottó, sko, ef þú reynir þetta sem leikari. Stundum, þá kannski gerir þau eitthvað og þeir eru ekki alveg sama, þú ert kannski að hugsa um eitthvað annað, eitthvað í persónulega lífinu þínu, er að halda þér aftur eða þú ert kannski að hugsa um að afiðin dó, þú ferð, performar, ert ekki með hausinn inn í, en samt er fólk að segja við þig, vá, þetta var besta performance sem þú hefur gert. Þú veist, þetta er lottó ef þetta gerist. En hefur alveg gerst. Og stundum er þetta líka hvort maður sé inn í ertu í hausnaður, ertu meðvitaður áhorfendurna eða ertu fókusaður á leikaran fyrir fram að þig? Ertu að leika við leikaran á móti? Leikur byrjar að leika við leikaran á móti þér? Leikur byrjar að taka inn það sem hann er að gefa þér? Við erum að leika hennar saman og þú gerir eitthvað og ég bregst við því. Þá er ég að lesa á þig. Þá er ég ekki að hugsa já, þetta er besta hliði mín fyrir áhorfendurna. Já, ég skil. Þú ert bara svona in the moment. Bara með mótleikar einu og þið eru bara, þú ert bara persónan, hann er persónan, já, ég skil við. Já, og með leikur, sko, þá er skemmtilega við það að þú ferði gegnum alla söguna og þá ferði gegnum allan þinna karakter ark í einu. Já, bara á tveim tímum. Á tveim tímum, það er bara ótrúlega gaman fyrir þig, sem skemmtilegt fyrir leikar að gera það. Þú ert þinn bara hreyfuna af... Bæði að leika á sviði. Já, ég er mjög hreifin að bæði. Ef þú þarst þannig þyrt náttúrulega grilla, ef þú þyrtir að velja, að kemur bara eitthvað tíðan með þú segir að þú mátt aldrei leika aftur á sviði eða þú mátt aldrei leika aftur frá myndaðir. Hvort myndir velja? Og launin verður þau sömu. Ó. Þú mátt ekki það bara peningum. Launin verður þau sömu. Já, bara hvort finnst þú þart að velja? Þú veist ekki um þ Ég ætla að velja film og TV, sko. Þú myndir velja það ef þú þyrstir að velja milli? Ef ég þyrst að velja milli, sko. Af því að vera á kvikmyndasetti er svo ótrúlega gaman. Já, hvað er svona gaman við það? Er þetta ekki svo mikið eitthvað þú þarst að bíða og taka þetta milli og svona upp? Og... Jú, en þú veist, ef þú byrjar að kreita smá bandir með tökuleiðinu og þannig, það er geggja gaman. Og veist, ef það eru aukaleikra, þú ert að tala við þá, og mótleikaneginu, ef þau eru að bíða saman, veist, þetta getur verið svo skemmtilega surrealist, þetta er eins og þegar var ég leik í sjálfstæri minn sem heitir Arthur og Merlin, Knights of Camelot, þá er ég klæddur upp eins og riddari og er sitandi með kaffibolla og annar gauður á mót mér að reykja og ég bara svona, já, svo þarf maður að koma, og erum bara að tala bara svona lífið og tilurina, og svo erum að fara í tökur, jú, ok, þetta er svo skemmtilegt, sko. Og líka kannski gaman, já, að þú getur leikið kúraka, þú getur leikið mitt riddara, þú veist þú svo fjölbreytt, sko. Já, algjörlega, sko, og fyrir mig, þú veist, ég er að fara að nefna dæmi svona af hverju ég fíla þetta, en svo er það alveg hægt á leikriti líka, en svo með stage combat og film combat og allt þetta. Þegar maður nærði í film, það er svo geggja flott, og mér finnst ég komast aðeins meira inn í það í kvikmyndum, á sviði.
það er flott, en það er bara miklu erfiðara. Er það, hvað leiði? Þá er það, af því að na, í Stage of Film Combat, þá na, skiptir na, hvernig þú snýrðir á hverju tímabili svo miklu máli og það þarf svo lítið fyrir að fara úrskeiðis á sviði. Menur það þá, þú kýlir kannski í mál? Já, bara eins og tækni og þannig, þú veist, ef ég slapp eitthvað, þú veist, ef ég slappa þig bara hér svona, fólki sem situr þarna í salnum er ekki að fara að sjá það alveg eins og fólki sem situr hérna. Nei, ég skil þig. Þannig að við þurfum alltaf að vera á ákveðnum stað, við þurfum alltaf að plana perfectly og þarf svo ótrúlítið til að það sé ekki trúverðugt. Já, það er bara asnalegt eða? Bara asnalegt svolítið. En na, það er alveg margir professionals sem gera það bara alltaf mjög vel. Og þá er búið að æfa það og búið að prófa hvernig á að snúa þeim á sviði og það fer alveg hellingsvinna í það. Já, bara undirbúningsvinna áður sýninginir. Já. Mm-hmm. En na, í kvikmyndum, það fer aftur auðvitað eftir hvernig það tekið upp. Þú veist, ef það one take eða ef það eru nokkra klippur, mm-hmm. þá kemst maður aðeins meir upp með að stilla sig betur upp og na, þannig. Mm-hmm. Og annars ekki komst að, sérstaklega að taka þá til þeirra mynd, að þegar ég æfi Stage Combat, þá fer svo mikil tími í að æfa hvert einasta smáatriði, en þegar maður er á setti, þá er ekki tími fyrir það. Þannig að þá er þessi æfing komin svo að góðum notum, því að þá er maður komin, ok, ég þarf að gera þetta, fara í fimmtu vörn, fara svo í þriðu, allai, sett. En maður þarf að læra þetta á bara einu mínútu. Sem... Já, ég skilji. Þannig að þinn grunnur getur svolítið hjálpaðir þau þurfum svo að myndaðalinnar. Já. En þessum við það, Stage Combat. Já. Mér erst mjög áhugavert, ég erum þá sko Instagram hjá þér. Já. Þá getur sko eitthvað svona fight reel og eitthvað. Já. Akkur langaði að læra það, veist hvað, langaði bara svona slást í bíómyndum og... Þetta, ég kynntist þessu í háskólanum. Já. Á einn af kennurunum sem var einna the movement director, það var svona kennamanni að kunna og hreyfa sig. Hún var rosalega mikið í Stage Combat. Já. Og einna baðum að koma því inn í háskólan. Þannig að þetta voru svona auka tíma svo gast tekið. Mm-hmm. Og ég bara prófaði að taka þetta, það hljómaði næs. Og hann bara vissi, já, þetta er það sem langar til að gera. En þetta er bara svo skemmtilega. Þetta er ótrúlega gaman. En þetta er alltaf svo mikið, þetta er bara mikið fysikal, eða svona pjúra fysikalurinn í. Alveg pjúra fysikal, þetta er algjör koreografía, þetta er bara eins og að dansa. Er þetta ekki bara svo læra dans? Þetta er alveg eins og læra dans. Og na, það er akkur það sem minna miskilingur hjá mörgum og ég ætla að fá að reyna að ég hata svolur alhæfingar. Mm-hmm. En svona bara af reynslunni, svona karlleikarar na, í kvikmyndum sérstaklega eru rosalega mikið í Stage Combat, sláðu mig bara í alvöru. Já, ég skilji. Og... það er leikur svona tough guy og bruga, hvað akkur það feikir það, sláðum bara. Akkurat. Ah. Og skemmtilega saga, kærasta mín, Audrey, hún na, var leikimynd með þannig gaur. Ah. Og hún er Stage Combat lært líka. Við kynnumst það sem við erum að læra Stage Combat. Ah. Og na, gaurinn segir þetta við hana, af því að hún á að slappa njálfið. Og na, hann segir, henni, sláðu mig bara í alvöru. Hún bara, nei. Ég ætla ekki að gera það. Jú, sláðu mig bara í alvöru. Og en að, þetta orðið svona kortir rivildi. Það myndi Audrey bara, kæra sem ég fegur bara við leiksturann. Bara, má ég þetta? Og en að leiksturinn leða bara svona yppir augslum bara, já, já, gera það bara. Ah. Og hún bara, já, já, búin að fá nóg að þessu röfli í kallinum. Já, og hún bara slæra hann. Ah. Bara eins og hann baðum. Og hann var ekki alveg að búast við hversu fasta er því. Og svo, en að, svo segir en að leiksturinn, Eru þetta leit ekki nógu vel út, þurfum að gera þetta aftur? Ég ætla að myndi segja. Já. Það er ekki að taka oft svona upp, oft. Akkurat. Og þar kemur sko þetta svona þetta tough guy attitude sem bara virkar ekki. Af því að þegar hún ætlar að fara að slá hann aftur, hún reisir höndinu og hann bara hann flinsar. Já, mitt. Og þá er erfitt að taka þessa töku. Þá er maður með kannski hræðilega töku en getur ekki tekið hann upp aftur af því að leikarinn er núna bara hræddur. Við þetta svo fyndið, þetta er eitthvað svona ákveðin, er þetta ekki ákveðin hróki bara eitthvað? Þetta er rosalegur hróki. Slaðum bara. Hvað er þetta? Þetta er rosalegur hróki. Þetta er líka bara smá vanvirðing, sko. Þetta er að því að Stage Combat er hann að fyrir ástæði. Mm-hmm. Svo leikar að séu safe. Að þetta er bara öryggi. Mm-hmm. Ef maður er ekki öryggur í Stage Combat, þá er þetta ekki Stage Combat. En eins og Stage Combat, er þetta bara með berum höndum? Er þetta líka með... Líka með vopn. Sverði Sverd, og hnífa, byssur og... í hvert eins og það skiptir sig, ég sé eitthvað í bíómynd og hann er með puttan á gikknum
ég fæ alltaf svona smá akkurestu með pötunum gegnum. Að þetta er alveg fyrsta öryggisatriði þegar maður lærir firearms. Já, menn ekki, hann á að vera með á gardurinu, ekki í gegnum sjálfum. Já, í skil ef ykkur skot þurfa hafan, og veist, ef hann er kannski að meiða á og það er tense moment, skiljek og vona að það sé allra öryggja fylgst með ásetti þegar það er gert. En ofta ég horfi á myndir með Audrey, þá og við sjáum einhvern ekki með puttan á grindu hópuna, oh, come on Johnny Depp, why? Einmitt, þetta er líka bara fyrst sem mann er kennt ef maður er meðhundla alvöru vop. Já. Þú ert ekki beinusu á fólk, að fólki, alltaf hugsa að byssa sér hlaðin. Já. Og einmitt að vera með puttan á bara þótt þetta séu blank bullets, þá geta þær líka verið stórhættulegar. En þá er ég að spurði þig, hefurðu unnu eitthvað með svoleiðis eða? Ég vinnu með sverð. Með sverð? Já. Ekki skambur sem með búið skotum? Ég hef veitna þau eru prófa svoleiðis? Ég hef prófað þannig, já. Og hef alveg tekið kurs það sem ég certified að vinna með á seti. Já, þarftu að taka eitthvað námskeið eitthvað? Já, þar svona helst. Er það flest, veistu hvað það séu flesti leikar sem þau eru að gera? Eða bara allir? Ef að þú ert segjum bara Tom Hardy og gefum okkur það hann aldrei inn með byssur. Ég held að segja sjálfgefið að hann þurfa að læra það. Hann þarf að fara einhvern kurs. Já. Að þú maður stundum séð eins og Keanu Reeves fyrir John Wick. Já, hann læriði helling fyrir það. Já, þannig að það er kannski ekstrím dæmi. Það er ekstrím dæmi, en ég er mjög ánægður með að hann gerði það. Það er líka sést. Það er sést og það er æðislegt. Ég elska John Wick myndinar og sérstaklega þegar ég sá fyrstu John Wick myndina og þá var bardagatriði sem var ekki klift 5 eða 6 sinnum eftir hvert einasta högg. Þetta voru bara svona heilu bardagakoreografinar í einni töku. Ég bara fjall fyrir myndinni. Bara yes, loksins. Það er eins og hennar bara svo margar aksjómyndir, sérstaklega eftir fyrstu Taker myndina sem eru að klippa hana eitthvað 16 skipti bara við eitthvað kjartaði. Þið þurfi ekki að klippa svona oft. Men ég vil fá að sjá hvað gerast. Akkurat. Ég vil sjá hvað er að gera. Ég vil sjá hvað höggið er að lenda. En er þetta ekki bara leti? Er þetta ekki bara eitthvað svona, þá þarf bara líðan í svona að kunna 1-2 move, skilur við, í stæðan fyrir svo Keanu Reeves. Já. Þetta er svo talað með þetta dans. Já. Hann þarf þá að læra fleiri dansspor. Akkurat. Vist, í einu. Akkurat. Þetta er smá leti, það er alveg þannig. Þetta segir mér bara að þetta sé vera að fela eitthvað. Já, einmitt, já, fel eitthvað. Það er verið að fela eitthvað fyrir úrskeiðis. Það er ekki að seljast höggið. Já, því að það er alveg merkilegt, sko, hvað þarf mikið fyrir bara eitt punch að seljast á kameru. Menur það fake punch, þannig það? Fake punch. Já. Að það actually, það er contact punches líka, en þá er tæknin, sko, þú kýlir, eða, veist, í Film Combat þá ert ekki að fara að gera þetta. Mm. Þá ert að kýla, en sleppir núanum. Eða, veist, ég veit hvað það sjáðu það, ertu með kreftan og sleppir. Þetta er svona já, dregur úr. Já, já. Og ert eiginlega byrjaður að draga tilbaka rétt áður og lendir og þú prófar það nokkur sinnum. Það er alveg það, svona, það sem ég lærði, sko. Þá ertu kannski hennar á mótumótleikarunum og átt kannski kílan í magan og þá ertu að prófa kontaktpansið. Þá ertu meiri kraft. Já, ok. Já. Og þá ertu búin að þjálfa því og svona, ok, þetta er kraftur sem ég nota, þetta er það sem ég mun gera og þá veit mótilegur líka ok, þetta er það sem ég er að búast við, ég er ekki að búast meiru, ég er ekki að búast minnu, þetta er það sem ég mun fá og þá verður reyla að halda því. Ég svo brýtt og rekk. Svo brýtt og rekk og þá bara er þetta byrjað og svo ég man einu sinni þetta er þegar ég er upp á skíaklúr í London eða upp á háísi að taka við barðaðarsinu. Ég sá hana á Instagram. Já. Er þetta bara eitthvað sem að þið bara gerðu sjálfur eða hvað? Þetta er þetta var production fyrirtæki kærisminnar sem gerði svona fight reel sýnur senur fyrir leikara sem voru mentaðir fyrir stage combat en þurftu að hafa bara svona sjóreel sýnur. Já, þetta er henni bara svona eins og partur þínu portfólíu eða eitthvað slags. Já, akkurat. Þetta var bara svona þjónusta fyrir leikara til að geta eflað portfólíu sitt sem partaða leikari. En eins og í því atrið, þið er alveg slást, já. Innan geslapa, bara slást í svo atriði. Akkurat. Þannig að þú, eins og segir, þú læriði stage combat, já. Leikari, já. Þú veist hvað það getur erfitt já. Og flókið. Rósulega. Þannig að þegar þú sér það eins og til dæmis John Wick, já. Þú sagðist að vera bara, vá, þetta er geggjað. Já. Ertu alveg bara svona, shit, þetta er crazy, ég held að fólk sé ekki að fatta hvað þetta er cool. Mm-hmm. Að því að við, bara svona hinn almenni borgari sem já, er að læra þetta, eins og ég horf bara á þetta, ég bara, vá, þetta er geggjað.
En svo sér, já, ég tek alveg eftir þegar þetta er svona over the mark bara geggjað og svo tek ég eftir það þetta er crap. Já, ég þar basically sem spyrja. Sérðu þið ekki alveg bara nú, wow, þetta er vandað. Já. Og svo sé ég líka þegar eitthvað leiðilegt. Það oftar en ekki þegar maður sér að eitthvað leiðilegt. Af því að mjög mikið af svona gömlum myndum af því að þetta er svolítið nýlegt byrja að vera tek alvarlega stage combat. Mm-hmm. Þessi hróki í mönnum með svona stage combat, við gerum þetta bara. Þú veist, þetta hefur alveg verið alveg í langa tíma svona senjast áratugum eitthvað neik. Þannig að mjög mikið af svona tek, sérstaklega eftir þessi í svona 80s, 90s myndum, það svo eitthvað er kildur en það selst ekki alveg. En þetta er svona, ég sé bila á milli. Ég sé að þetta er ekki að hitta eða, þú veist, kildur hér og leikarinn gerir þetta. En er það ekki, getur ekki líka kennt bara kvikmyndatökumannum það eða klippingunni? Það er svo margt sem getur fyrir úr skeiðis. Oftar en ekki edit, af því að edit er mjög, mjög mikilvægt þegar kemur að stage combat, sko. Það er það sem maðurinn... Þú þarft að hafa svolítið hæfileika í að klippa bardagasinnur. Það er alveg erfitt að klippa bardagasinnur. Að gera þetta töff? Já, alveg rosalega. Af hverju er það svona erfitt? Út af því að þið er ekki slást í alvörinni, tala það? Já, bæði það og líka upp á einna, hvar þú ert staðsettur með kameruna, hvar þú ert að klippa svo höggið seljist. Þetta er eins og með einna, gott dæmi þetta er ef ég er að fara að skjóta þig. Mm-hmm. Og einna, þetta er líka gert til að spara effekt, en einna, visually og bara í huganum er, setur þetta sama líka. Ja. Þegar ef ég er að fara að skjóta þig, þá sé ég klippa á þér, ég sé klippa á byssunni, ég sé klippa á mér, aðeins til að byggja tension, uh-huh. og svo sé ég klippa á mér þegar ég skýt þig. Þá sést bara andlit á mér, þá sést bara þetta, en við sjáum ekki byssuna þegar það gerist. Við heyrum hljóðið, við sjáum mig þegar ég bregst við, og svo sjáum við þig detta niður. Það er miklu trúverðara heldur en þegar við sjáum byssuna, svo sjáum við þig, svo sjáum við mig, og veist, hvernig röðunin á þessu? Já, ég skilu, það skiptir svo miklu máli upp á hvernig þú sem áhorfandi upplifir atriðið. Akkurat. Og veitna, með punches til dæmis, þegar leiðu í kýli, mjög gott ráð, veist, ef maður er ekki, ef maður er að fara að geta fyrst skipti, þá að taka frá þessu sjónahorni og ég er að kýla í þess átt í magann, þá veist þú kannski statur hér, ég er að fara að kýla hér, leiðu hendur á mér, hættir að sjást fyrir þér, þá er klift að baktil, þá sjáum við hinum megin við og þá sjáum við bara einna, viðbræði hans sem selur. Mm. Svo þetta er alveg tekni, það er svona fela höggið í editinu, en svo það virki ekki beint fela, sorry, þetta var meira bara svona hjálpa högginu að seljast. Þú þurfir bara að selja höggið? Selja höggið. Hversu miklu máli skiptir sound effect við svona barðasinu? Nú, í dag skiptir það miklu máli. Þú veist, í fyrirgefið það í svo sem einhver myndum, þegar þetta er og maður er bara Jesus Kristur. En er þetta ekki orðið tölvöld flottara? Þetta er miklu flottara í dag. Miklu flottara í dag. Þetta er æðislegt í dag. Bara eins og svo koma þessar myndir sem er svona taka þetta á next level og eru svolítið bara groundbreaking í þessu. Eða seinasta myndin Top of My Head sem var svolítið groundbreaking í stage combat var Kingsman. Hún skapaði svolítið svona sinn stíl. Nei, alls ekki fyrsta. Seinast það sé ég man eftir, sko. Það er óvist. Nei, er þannig fyrsta Kingsman-myndin. Fyrsta Kingsman-myndin, já. Hún skapaði bara þennan skemmtilega stíl eða berjast. Hvernig þá? Manst eftir kirkjuatriðinu. Já, ég var aldrei svona hrifnaði, eins og allir. Þú varst aldrei hrifnaði? Alla, ok. Ég fíl ekki sem mynd. Nei, er það? Já, máli er að ég og Matthew Vaughn okay. Erum ekki með svipaðan húmór. No, okay. Mér finnst það ekki sakalega fyndin og mér finnst það aftur að reyna uppáhaldsmyndi mín sem hann hefur gert eitthvað leikjekk. Ok. En svona, ertu mikill fan eða? Vist ekki sérstaklega leikstörunum sjálf, þú veist bara svona af myndinu sjálfu í Kingsman. Að þið varst nú góð? Mér varst mjög góð. Ok. Mér varst mjög hress og skemmtileg. En ég man eftir kirkjadrinu og ég er mikinn þarlega, þetta var alveg svona, ég skal gefa þeim það, það var öðruvísi. Mm-hmm. En þetta var einhvern veginn ekki alveg fyrir mig. Mér fannst þér að reyna of mikið. Skil þig. Að vera reyna of tough, of edgy. Og fyrir mig persónlega þá var ekki alveg að virka. En sorry, þú ætlar að tala þessum þetta atriði. Þetta var groundbreaking. Einhver liði. Það er bara stíllinn fannst mér. Þegar það okay. Er þetta að taka þetta á næsta level, finnst mér. Mm-hmm. Og ég eru svolítið að prófa þessu áfram og er að vanda sig við það. Finnst mér. Af því að þá einna, er þetta alltaf í einni tök og ég elska þegar bara þetta er í einni tök. Ég líka. Algjörlega elska það.
og svo náttúrulega Matrix var með sinn stíl og na, svo John Wick með sinn stíl Born Identity Born myndunar með sinn stíl það gerði hann að shake cam sérstakli 2 og 3 já að því fyrsta er ekki eins shake cam nei veitir hvað þú manst þetta í já ég man aðeins þetta hún er jú aðeins að þeir skiptum jú en þeir skiptum leikstjóra þeir gera það já já því Paul Greengrass skiptir 2 og 3 já og hann bara vinnur það hrista myndavelar já Hann var alltaf ekki fyrst, leikst hún í fyrstu myndinni. En mér persónlega fílaði ég fyrstu betur, sko. Já, hún var góð. En að sér stíl? Sér stíl, akkurat. En hvað svona þitt uppáld? Hvað finnst þú flottast? Ú. Og þá ég bara að tala Bardagastíl. Já, bardaga atriðin sjálf. Já. Er það Kingsman stílin? Er það frekar Matrix? Er það John Wick? Af því John Wick fór að berjast þess meira eins og með judoköst og nokkuð jiu-jitsu moves. Það var ekkert búið að vera mikið myndum. Og hún kom. Hún mjög stillrein, sagði Kim Reddy. Mm-hmm. Ég fíla það mjög vel. En svona raw bardagi finnst mér líka mjög skemmtilegur. Mm-hmm. Finnst þetta of smooth í John Wick? Á tímapunktum? Mm-hmm. Já, það gaman að fylgjast með því. Of koreografa? Er þetta overproduced? Á köflum? Smá. Ok. Smá. En ég hef samt gaman að því. Mm-hmm. Svona bardagi sem er alveg top of the... Top hjá mér, það kannski svona eins og na... ok, þetta er ekki na... sorry, þetta eru þættir sem ég er að hugsa en hvað tóðum það? Ja, Daredevil ok hefur þú séð þetta? Mm-hmm. Hennar löngu bardagasunnar mm-hmm. af því að þau eru með svona eina langa bardagasunni í hverju eins og serju mm-hmm. og þetta er meistarverk þú vilt best bara sjá leikar vera bara pínu þreyttan já, þegar ég sé leikar að vera þreyttan þá ég ánægður, þá þú elskar það þá ég byrjað að standa upp í sætinu mér bara af því að ef þú myndir þurfa að slást við einhverja tólgur eða eitthvað í alvörunni ég vil sjá hvað það var erfitt fyrir þig ég vil sjá það ekki bara þetta svona ofurhitju kjaftaði það sem minna soldi eins og í Kingsman hann svona læri strax að berjast og er allt innu geggjaður í því maður svona, ok, já það svona það, sem, það mitt nitpick við Kingsman, hann svona strax bara naturally því og bara ótrúlega góður og að berjast við hana hellinga af gaurum, geggjaður stíl, geggjaður bardagi, maður alveg edge of the seat, en hann samt of góður með að hann bara byrja. Þú vilt frekar svona raunverulegra? Já, eins og Oldboy, þegar hann að fara hennar ganginn. Með hamari. Það var það er rosalega skemmtilegt. En það líka einmynd, ég hef aðeins nefnt hann í podcastinu. Aha. Og hún heitir Tom Yong Gong. Hún er þess að tælensk. Ég hef ekki séð hana. Nei. Það er atrið þeirra mynd. Þetta er ekkit sérstök mynd. Mm-hmm. Myndin sem slíkar ekki góð. Sástu Ong Bak? Nei. Ok. Það er líka tælensk mynd. Tony Jaa, veistu hver það er? Nei, ok. Tony Jaa varð svona semi-stjarna á stuttum tíma. Hann leikur í þessar Ong Bak. Og okay. Það virka alveg svona spínu svona full contact út. Ok. Af því að asíski stöndarar eru bara klikkaðir. Og hann sem gerir Ong Bak, svo gerir hann leikur henni, svo gerir hann mynd sem Tommy Ong Gong. Og Tommy Ong Gong myndir sér slík alls ekki góð, illa okay. Klift saman, illa leikinn, mm-hmm. en það eru atrið í henni sem með flottar atrið sem ég séð í hans myndum. Okay. Þetta er alltaf bara svona að því hann er mútað í sérfræðingur. Geggjað. Stóni, já. Það er atrið þeirra mynd sem einn taka, það sem hann er berjast að gaura minnum á þremur hæðum. Hann er bara hlaup upp stiga, limur okkur gaura, henda þeim niður, þetta er einn taka og þú sérð að hann er þreyttur. Já. En ég hugsaði með mér, ég frakst strax sem datri þetta er pottet fyrir þig. Já, ég ætla að checka á þessu. Þú getur ekki að sé þetta á YouTube. Já, bara datri. Ég mun checka á þessu. Þetta er crazy, sko. Akkurat. Þetta er akkurat það sem ég fílaði með kirkjusuna. Þegar þá sá ég að hann var alveg orðið þreyttur. En var það sem ekki klift í drasl, maður? Það er öruglega. Það er alls konar tricks að nota og það virkar eins og eintaka. Það virkar eins og eintaka, en þeir plata mig. En þeir náðu að selja? Þeir náðu að selja það. Mm-hmm. Ég sé að hann er þreyttur og þeir plata mig. Ja. Hann leikur það vel. Gera það vel. Ég þarf að horfa aftur á sérstaklega datri. Já. Ríðuðu. Checka það þau bara á YouTube bara eða eitthvað. Já. Og ég finn svo til með honum eftir á þegar hann er bara, hvað gerður við mig? Vist, hann segir ekki mikið, hann er bara, horfðu í kring svo, bara, hvað gerður við mig? Uh-huh. Hann er bara, shit. Og hann er ekki síðan bara skotinn að koma út í kirkjunni? Jú. Já, einmitt, ok, ég man til því. Sorry, spoiler. Spoiler, hún er svo gömul, allir búin að sjá hana. Var því Colin Firth sem... Colin Firth, jú. Já. Það var líka gaman að sjá hann, alltaf gaman að sjá leikar sem maður ekki vanur sjá hasar. Já, það er það. Það er mjög gaman að sjá það. Af því ég maður ekki trá að sé hann einhverju action dota hann í sá hann í Kingsman.
Já, rosalega mikið bara í svona breskum romantísku gamanum. Það ekki? Svolítið svona fýtleikari bara. Já, söpum með Hugh Grant, hann aðeins byrjaður svona koma sér í eitthvað annað. Það eins og Sástu Gentleman. Nei, ég eftir að sjá hana. En ég, hún er svona, hún er númer eitt á listanum minn. Ég þarf að, það er svo marga myndi sem þarf að tjekka á. Hún er svona hálgert ástabref til kvikmyndar innarins, finnst mér, frá Guy Ritchie, sko. Að hvað liti? Án þess að spoila. Án þess að spoila, na, hú, það er erfitt án þess að spoila mér. En, na, af því ég er spennt að sjá hana. Hann, eins og við erum talað með Tenant, mm-hmm. þegar maður sér að handritshöfundurinn er kannski að, na, úst, gera eitthvað svona handritskrif trikk, eða svona, þetta er handrit, Tenant gera hræðilega, Gentleman gera það geggjað. Ok. Er það bara dialog, eða bara framvindan í sögunni? Eða? Bara framvindan í sögunni. Ok. Framvindan í sögunni, ég held að það sé besta til útskýra hvernig hann leikur sem með kvikmyndaformið með framvindina á sögunni. Án þess að spoila þá er þetta held ég alveg besta leint útskýra. Úf, ég er það spenntar núna. Já, mér finnst það, hún komir skemmtilega óvart. Ég heyrði marga svona Guy Ritchie aðdándur ekki fíla hana vel og aðrar en til að sita, þú veist, Snatch og aðrar myndir eftir hann á háan pedestal og er að miða við. Mér finnst aldrei skemmtilegt sko að miða nýjar myndir við gamla myndir. Hjá leikstrum til dæmis. Hjá leikstrum, eins og ef þeir eru að prófa eitthvað nýtt, leifa þeim að prófa eitthvað nýtt og bara, ok, þetta virkaði kannski ekki alveg. En eins og með Quentin Tarantino, Hateful Eight, mér fannst geggja að hann var að prófa það. Mm-hmm. Fara aftur back in his roots, svona Reservoir Dogs, feelingur í þeirri mynd. Mér fannst geggja að hann var að gera það aftur, bara svona hvort það var fyrir sig, bara fá að prófa þetta, æðislegt. En svo svona heyri maður, já, en hún var ekki jafn góð og Inglourious Basterds. Og ég er svona, ég veit það, en... Já, þér veist ekki sangjant. Mér finnst það ekki sangjant, að bera þessar tvær myndir saman þótt að þetta séð sami leikstjóri. Áhugavert. Já. Þannig að þú gerir þetta innan ekkit sjálfur? Ég reyni alltaf ekki. Þú ert ekki að segja að Tenet er ekki eins góð Inception? Eða eitthvað? Að bara reyna mismundir hluti. Inception text betur, hinn text ekki eins vel, en hann reyndi að gera sína James Bond mynd og mér finnst skemmtilegt að sjá hann reyna að gera það. Að hann er búinn að vera svo opinn í veist, viðtölum, mér langar að gera James Bond, mér langar að gera, og hann er alltaf að hinta mjög áberandi. Svo mér finnst gaman að hann fekk loksins að gera eitthvað þannig. En þá er ég að spyrja þig. Mér finnst þetta mjög áhugaverður punktur að þú vilt ekki vera að bera ný verk við einhver gömul. Nei. En ef að leikstjóri kannski, og tökum bara Tarantino sem dæmi, ef þú nefndir hann, og hann gerir Hateful Eight. Þess að hann gerir Django, Hateful Eight og svo Hollywood, Once Upon a Time Hollywood. Og við segjum að hann sé að reyna eitthvað nýtt í öllum þessum myndum. Já. En ef að þú sem áhorfandi verður alltaf úr vonbrigðum í öll þessi skipti, þú veist, kemur ekkit að því hjá þér að þú ert bara svona, herri, jæja. Þú ertu búin að reyna. Komdu bara maður að Pulp Fiction, eða skilur þau. Megar klikka það oft. Já, veist, megar prófa þess að bara endalaust er alltaf að afsaka það. Með að segja bara, herri, hann er bara að prófa nýtt. Ég myndi ekki að afsaka, ég myndi bara að segja, ok, þú ert að prófa, Svo bara annarkvæmt fílar það ekki. Já, bara leiðunum prófa þannig að finna sig. Ég er nefnilega stundu græt leikstjóra. Ok. Og ég veist svolítið talandi í podcastinu. Já. Og líka bara á Facebook og eitthvað félagi minna og eitthvað. Paul Thomas Anderson. Ok. Leikstjórinn. Já. Það elskan allir. Myndu mig á, hvað er að gera hann aftur? Bukinheads, Magnolia, There Will Be Blood. Já, elskan Magnolia. Master, já, Inherent Vice, fulltækum myndum. Mystery. Mörg fyrst var algjörmystery. Mm-hmm. Og ég hef aldrei sagt þessi lélugur, mér finnst þetta bara ekki leikstjórinn mig. Ok. Og ég er stundum að grenja við því að hvað varð mannin sem gerir Bukinheads? Skilleg. Að því að Bukinheads, þú sást hana ekki? Sást hana, ég veit ég ennþá síðan. Þú er ekki síðan hana? Ok, þá er kannski að rita í mig. Allavega, sú mynd fannst mér rosa létt, skemmtileg, fyndin, en samt góð drammynd. Já. Svo fór hann bara að gera, að mínum að þið, þau eru leiðinlegri myndir. Ok. Það var mitt áld. Þannig að ég stundum græt. Ok. Skilur hvað ég er að fara? Ég skil hvað er að fara. Hvað var þeim þannig að? En ég fer ofta á að hugsa, hvar er raunveruleg leiksturinn? Eins og með þetta, var Bukinheads, var það í alvöru hann eða var það stúdíóið sem vildi fá þessa mynd? Vildi sá leikstjóri vera að gera myndi eins og Magnolia eða vildi hann vera að gera myndi eins og Bukinheads? Hvað vildi hann sjálfur gera? Svo það er kannski worth checking ef Bukinheads var mynd sem hann vildi gera eða hvort þetta var bara stúdíómynd sem hann ráðin í að gera. Ég held, hann vildi gera hana. Já, alveg veist okay. það. Þetta er líka rosalega vöndumynd. Ok. Og það sem ég held að við gerst bara, ég meina,
við breytumst, við þroskumst, við eldumst. Og það er hann bara klárt mál að hann er miklu meiri leikstjóri sem hann í dag. Það er pottins þú segir kannski, það er bara hann. Já. Kannski er bara búin að finna sig aðeins meina, kannski vill að segja þessa sögu frekar. Já, ég meina þetta er bara kran hans stíll. En ég myndi ekkert grenja yfir þessu. Nei. Ef hann hefði bara ef mynd, sérst, fyrsta myndin hans hefði bara verið svona. En þá kemur ég með á móti. Ef allar næstu fimm hans myndir hefði verið mjög svipaðar bókina eins, hefði þeir verið að fagna jafn mikið upp á hann? Það væri að meira bara glaður. Ok, ég vil ekki að sjá allar eins. Nei, nei. En mér fannst hann svolítið svona gleyma og mér sumir leikstur að gleyma. Aha. Bíómyndir eru skemmtilegar. Já. En þá getur þú getur sagt á móti og nú til að sorgleg einhver öskra mig sem hlusta á það. Eða horfa á hann. Bara en já, mér fannst There Will Be Blood skemmtileg. Eða mér fannst Inherent Vice einhverjum myndum. Mér finnst ekkert svakalega skemmtilegt að horfa á eins og í There Will Be Blood, sástu hana? Nei. Nei. Daniel DeLewis, þú veist hvað mynd það er? Já, ég veit hvað mynd það er. Það er eiginlega ekki tala held í 20 mínútur, hann er að grafa eitthvað skurð. Já. Mér finnst það ekkert skemmtilegt. Ok. Skilur hvað er að fara? Ég skil hvað er að fara. Er ég konu á hálun ís? Nei, ég er bara svona... Þannig ertu komin með lottóið, sko, hvaða áhorfendur er að fara að fíla það ekki. Mm-hmm. Og einna... Til dæmis, ég held alveg á tímapunkt í lífinu mínu, mun ég horfa á þessa mynd og vera mjög invested í honum að þegja í 20 minútur að grafa skurð. Þegar þá er ég kannski að fara í gegnum eitthvað sem ég tengi við það sem hann að fara í gegnum þegar hann að grafa hennar skurð. Og þú persónulega? Ég persónulega. Mm. Og það fer kannski rosalega mikið. Kannski horfði ég á mynd í æsku og einna, var bara næf og ungur og horfði á þessa mynd og var bara yes, geggjum mynd. Mm. Og svo eldri. Búin að fara ekki með reynslu og ég kannski á slæmstað sem bara í lífinu og horfa á þessu mynd og bara, nei, ekki fyrir mig. Svo kannski er... Góð punktur. Kannski er þetta bara svona... Hún virkar ekki fyrir því hér. Er hún að fara að virka á þig eftir 50 ár? Mögulega. Svo þetta er svona, hvar vill maður sjá myndinar? En það er einhver svo áhugaverð, þegar maður horfir til að sjá okkur á mynd. Já. Einhver mynd svo elskar í æsku. Já. Svo horfir aftur hana 20 árum setna eitthvað. Já. Það er svo gaman samt þegar það er eldast vel. Já, það er það. Eða þú er bara eitthvað svona, vammistum ennþá geðvik. Já, ég er nefnilega, ég er mjög smeykur sko við að horfa á eina mynd. Hvað myndi það? Því ég er svo lengi sagt þetta sé uppáhaldsmyndi mín, en ég hef ekki séð hana síðan í sána fyrst sko. Þú var að segja hvað myndi það? Hún bara líð, hún enn að skildi eftir svo mikið impact á mér. Og ég bara, í svo langan tíma var ég bara, vá, þessi mynd. Svo er þetta eitthvað rusl? Nei, hún vann Óskarinn fyrir besta mynd á sínum tíma. Þetta er enna The Sting. Með Paul Newman og Robert Redford. Já, vá, ég hef ekki sé hann í milljón ár. Ég man að ég sá hana fyrst. Ég var amazed. Bara þessi svindlara, þessi con artist og hvað þetta var svona vel gert hjá og þessi karakter og þetta einfalt og svo flott. Já, ég held samt að Zoom, er hún ekki alveg frá 70 eða 60? Ég er 73, 74. Já. Ég get samt alveg trú að hún eldist mjög vel. Þetta er svolítið svona masterpiece. Þetta er masterpiece. Og ég er að spara það að horfa hann aftur. Er það pínu stressaður? Ég er stressaður. Af því að ég man sko að segja krakki þegar pabbi sindi mér hann að ég var bara, wow! Og bara í huganum var ég að horfa hann endalaust aftur. En af hverju það ekki búin að horfa hann aftur? Horfur ekki oft á sömu myndin aftur það? Sko, sömu myndir er bara nóg að horfa eins og ná. Já, sömu myndir eru svona rewatchable og ég á alveg mynd sem ég get hort á endalaust á. Það er einna þetta er svona mín mynd það sem mér er sama hvað þeir finnst. Þetta er bara myndir sem mér finnst skemmtilegt á Miss and Mrs. Smith. Já, með Jolie og Brad Pitt. Já. Ég hvað er svona skemmtilegt hana? Mér finnst satirann, ekki satirann, sorry. Mér finnst bara fyndið að þetta eru leikumorðingar, þetta eru svo íktar aðstæður. Leigumorðingar, sprengjur og þeirra skjóta á fólk meðan þau eru bara í geggja venjulegu hjónarifrildi. Mm-hmm. Svona ef maður fer aftur í svona handritskrifin, mm-hmm. hvað er kjarnin í sögunni? Það er ekki að þau eru leigumorðingar. Það er að þau eru að ganga gegnum rough patch í hjónabandinu sinni mm-hmm. sem svo margir tengja við. Bara þessi ykta anstæða að þau eru leigumorðingar líka með, finnst þetta svo lúmsmikið snillt. Mm-hmm. Á sama tíma er þetta bara svona ég get horta á þetta með öðru auganu og ennþá tekið eftir öllu og sé allt og ég get verið investið og haft alveg að gaman. Myndur ranka hana ofalega hér? Bara svona yfir þínar uppáhaldsmyndir eða? Bara svona persónulega. Ekki sem svona kvikmynda gaggrindu mynd. Ég myndi alveg sita smá út á þá en na, alveg skemmtileg mynd. En ef ég myndi spyrja þig, bara ef ég myndi byrja með að fylla bara top 10 þínar bestu myndir
bara hvaða tíu myndir finnst þér að bestar. Ég er ekki að beða að koma tíu myndir núna. Já, já. Og ég myndi síðan spyrja þig hver eru þínar tíu uppáhaldsmyndir. Eru þú listarnir alltaf öðruvísi? Þeir myndu vera smá öðruvísi, já. En eru þær allt, eru þær alltaf öðruvísi? Ekkert svakalega. Nei, einhver leiti. Þetta blandast alveg saman. Já. En ég myndi ekki segja að hún væri toppmynd. Kannski topp 50 hefur það. Já, eitthvað þannig. Sko. Já, ekki 10. Nei. Nei. En hún, svona, hún skildi eftir alveg impact alveg manni, sko. Fólk alveg man eftir þessi pósa hjá þeim, sko, plaggatið. Uh-huh. Þetta var oft svona spúfað í öðru myndum og þannig. En var það ekki líka þannig að kynntist þau ekki þeirri tók upp þessu mynd? Jú. En það er ekki rétt svo? Jú, ég var alveg tekið eftir sérstaklega, sko, þegar einna, fólk sem hélt með einna, einna Friends stjarnan Jennifer Aniston. Já, fólk sem heldur með Jennifer Aniston og na, Brad Pitt, annarkvort eða fólk team Aniston og Pitt eða fólk team Jolie og Pitt. Ég er bara það ungur að ég ólst upp við að Jolie og Brad Pitt og ég er Jolie Pitt. Já, þú ert ekki Pitt og Aniston. Nei, ég bara var ekki í þessum heimi þegar þau voru saman. Hver er mikið drill saman? Ég veit. Þetta skiptir mér bara máli myndin sjálf, ég meni ef hún er skemmtilega ekki. Já, og mér finnst hún drullu skemmtileg, sko. Ég þess að það er hrifin ef, ég mani fór hún í bíó á sín tíma, ég var ekkit sakala hrifin. Nei. En ég ætti þess að það er eftir með að segja af hverju var ekki hrifin, því ég man svo lítið eftir henni. Mm. Að ég fílaði bæði, sko. Þetta er bæði góða leikarar. Já, þau eru bæði góða leikarar og leika þetta vel. Það er urlega það líka sem svona hjálpaði mig líka, þetta er svona inn á milli þegar þau eru hann á sálfræðingnum. Mér finnst það ótrúlega nice touch. Að þau eru líka bara svona sitandi og eru bara svona, ja, þetta er ekki svo mynd, en ég ætla að taka mig smá breik bara til að sita henni í stól og tala eins. Mm-hmm. En þú talar handritskil og skrifa handrit. Já. Ertu eitthvað lærður í því? Tókstu eitthvað kursa í því? Eða Já, bara svona sjálflærður, rosalega mikið. Ég byrja á þessu í COVID, bara til að hafa eitthvað fyrir stafnið til að gera eitthvað. Ég bara dunda þér heima? Bara dunda mér heima og komst bara rosalega vel inn í það, finnst það ótrúlega gaman. Og það er að gefa mér alltaf aðra sýn inn á kvikmyndir. Mm-hmm. Bara mæli með því bara fyrir fólk sem er áhugað samt þetta. Sjá kvikmyndir, sjá handrið. Bara lesa handrið. Lesa handriðin. Mm-hmm. Þetta er alveg stór skemmtilegt. Hvað er svona skemmtilegt þetta? Þetta er svona eins og maður er komin inn í Matrix. Um leiður maður byrjar að sko, lesa handrit og horfa svo á myndina eða horfa á myndina og lesa svo handriti, gera kannski þetta nokkur sinnum. Þá er maður loks byrjar að sjá mynd og maður sér handritið bara í myndinni. Og maður sér þetta svona hvernig þetta er skrifað og svo sér maður hvernig þetta var í alvöru skrifað og maður er bara nálægt í. Og þetta er bara, já, maður er byrjar að sjá þetta í tölum og bókstöfum heldur að myndinni sjálfri. Þú þarf að sjá svona Matrix heiminn. Já, akkurat. Og mér finnst það mjög gaman. Og líka hvað það er erfitt að skrifa góða sögu. Það er mjög erfitt. Það er mjög erfitt. Það er svona mestu kursunum sem ég búin að taka eru enna masterclass.com. Já, einmitt. Aaron Sorkin var með enna kurs. Hvernig virka það? Þú sagt, keypti masterclass? Já. Já. Ég hef svona forðin að sjá hvernig þetta er. Mæli með því, sko. Þetta er enna, þú bara algjörlega gerir þetta á þínum tíma. Pásar, er bara fyrirlestrar eða eitthvað? Það eru fyrirlestrar og workbook. Workbook, þú getur downloadað vinnubók og þá eru, það eru misgóðar fyrir eftir kennarunum. Okay. Aaron Sorkin gerir mjög góða og það eru æfingar það svo æfir þig í og ég fattaði þá að ef ég ætla að gera hann kurs í alvöru, þá þyrfti eiginlega að vera að skrifa sjálfur. Svo ég byrja að skrifa handrit sjálfur með því að taka hann kurs og ég er ennþá að skrifa handritið þótt því sem ég búið með kursin. Ég er svona ennþá að endurskrifa og endurskrifa og svona þangt að ég ánægði með það. Er það feature length mynd eða stutt mynd? Feature length mynd. Mynd, já. Hvað ert komin á? Hvað ert búið mörg dröft? Ég er komin á cirka 4-5 dröft. Ok. Og hún er ekki tilbúin ennþá. Ég er hrifin af byrjunni og miðjunni. Ég er á fínbúsa endin sem stendur. Og hvernig er það? Þið finnst þú svo skemmtilegt. Mm. Þú erum búin að taka hennar kursa hana hjá Sorkin. Hann nú heldur góð penni. Ég tók aðra kursa bara svona storytelling hjá bara rithöfundum og svona fiction. Já. Ekki endilega við handistöndum. Ekki endilega, en líka. Af því að þetta er alveg sami hluturinn. Skrifa sögur, bara í mismunandi formi. En nú er svo, að ég sjálfur skrifað. Já. Það er svo svakalega margar reglur. Mjög margar, já. Það eru helviti margar. Þetta eru reglur. En ef þú virkilega finnur leið til að fara fram hjá reglu, endilega gera það, þú veist, maður þarf ekki endilega alltaf að vera í three-part reglunni. Nei, ég er ekki endilega bara að tala um það, ég er bara að tala sko, ég kefti svona þekka bók, fólk séð þetta ekki, eða nema að séu horfa á þáttunni YouTube. Já. Og nokkuð en nokkuð þekk, já. Með að hún er bara að segja hvernig þau lítu út handritið. Já,
Skilur hvað? Já, þú meina þannig. Já. Hvernig, já, ég bara þannig tæknilega liðin á því hvernig handrit það lít út. Já. Og maður læri bara lúkið, ekki innihaldið, bara lúkið. Hefur þú sann sé handritið af The Quiet Place? Nei. Tíu blásir. Það fer það fer ekki eftir þessu reglum. Það líka léleg mynd. Nei, með, sorry, ég fílaði hann ekki. Mér varst það svo heimsk. Nei, ég sammála því sem við hefur sagt Quiet Place. Þú reyst mig röflu mala. Ég hefði röflu. Ég viðurkenni, ég hafði gaman að henni. Ok. En ég alveg acknowledge það sem er að henni á sama tíma. En það er líka alltaf, það er alveg. Já, mér finnst bara leikurinn hjá þeim báðum vera svo skemmtileg. Mér finnst þann dræfa myndina svo vel áfram. Fílar Krasinski sem leikara? Já, ég fíla hann sem leikara. Og ég er bara fílan ekki, það hefur kannski litað mig líka þegar ég horfði þessu mynd. Hann er smá pólíseraður, alveg, hann er ekki fullkomnuleikur, hann er alveg pólíseraður og hann byggir svolítið á því. Ég held að The Office hafi smá, ég hefði verið spenntur að sjá hvað hann væri að gera hefði hann ekki verið í Office. Já, ég skil þig. Því að hann er svolítið vanur að vera The Pretty Boy og na, ég tók smá eftir í Jack Ryan þáttunum. Hvort það var hann eða prodúserinnir sem voru að gera hann svolítið svona Captain America karakter svona yfirmaður hann sér ég veit aftur fyrirgefið ef þetta er veist, í upprunglega dótinu í bókunum á hannig en yfirmaðurinn er að svona kallan Archie sem er eitthvað svona fyrirmynda táningur í eitthvað svona comics amerískum svo þetta er svona skot á að hann er eitthvað svona perfect looking, perfect everything og ég er svona, já, ok en er karakterinn þannig? Já, ég skil þig. Já, svo þetta er kannski svona smá svona hvort þessi að vera íta leikaranum upp eða karakterinum. Þetta er svona fín lína þannig á milli, finnst mér. Já, ég skil þig. En ég fíla Emily Blunt mjög vel. Mjög já, skemmtileg hún er mjög skemmtileg. Og já, ég veit að ég eitt fíla Emily sendið mér skilabóð. Hann fór tvö í bíó. Já. Hann bara, hún er betur en fyrsta. Ég, hún opnar heiminn aðeins betur. Já, þú sérst búin að sjá hana? Ég búin að sjá hana, já. Sá hún í bíó. Hvor er betri? Það þyrst að velja. Hvor er skemmtilegri? Þetta er flókið frum að svara þessu að því að ég seti þetta mjög mikið saman að þetta er svo beint framhald. Það er erfitt fyrir mig að skipta þeim í tvennt. En útskýra þér þá í tvö og þetta er spoiler fyrir það sem ekki sé Quiet Place 1. Já. Að því hún endar því þegar hún komast að því hvernig hann á drepa þessar geimverur. Þeir eru þannig sé búin að komast að því alveg. Þetta er ennþá bara sama trikk og þeir eru að nota hann í fyrstmyndinni. Já, þeir nota það í tvö. Þeir eru bara margfaldaða í númer tvö. En ég meina þá er væntanlega bara hægt að útrýma sem geimverum. Já. Já, þú vilt ekki segja kannski. Sko, það er hægt að halda áfram með þetta þannig að þetta verði disaster og það er hægt að halda áfram með þetta þannig að þetta fara á góðan veg. En þau eru að taka svona Walking Dead vinkil á þetta líka að það er alveg svona klíkur af fólki sem hafa farið on the dark side og eru svona hefur séð Walking Dead? Já. Já, svona maður sér svona the tribe af fólki, svona búið að fara mismundi úr the apocalypse. Já, ég skil þig. Já, svona þessi, þetta tribe er orðið cannibals, þetta tribe er orðið geði mikið dictatorship, þetta tribe er orðið drulla. Og þeir eru smá að föndra með það í Quiet Place nummer 2. Sem er áhugavert en á sama tíma er maður bara, ok, þá vil ég fá að vita meira um þessu hópa. Af því að þetta er svona rétt minnst á þetta. Þú veist, einn karakter segir, sorry, aftur finnir spoilið. Þetta er spoiler fyrir tvö? Þetta er ekki sögu-spoiler, þetta er bara svona þetta er sagt í bíómyndinni og svona þetta er enn að einn gaur segir Killian Murphy karakterinn segir enn að people have changed. Svo sjáum við grunna hóp seinnaði myndinni á fólki sem er, þú veist, sociopathar. Mm. Og maður er bara svona, ok, en ég vil fá að vita eins meira um þess að sociopathar. Af hverju eru þeir orðnir sociopathar? Af því að það er aldrei útskýrt. Ég heldur að það sé kannski eitthvað að þið þeir gera pottur þrjú, að þið getur kafað eitthvað í kafað eitthvað í það. Já, af því að það er svo er eitt samfélag sem er bara perfect. Þú veist, akkur var þetta samfélag ekki sociopathar en þetta samfélag sociopathar. Það er ekkit útskýrt. Það er bara þessi búa á drungalegu stað, þau eru drungaleg. Þessi búa í geggjuð umhverju, þau eru geggjuð. Mm. Það er svolítið þannig, sko. Það er ekkit annað kafað dýpar út í það. Ég er með þessum með Quiet Place. Ég er ekki að vera að grenja meiri yfir henni. Mm-hmm. Ég verið að afsaka þeir sem er að hlusta því. Ég er alltaf að röflega svona minn. Hún er svo flott, alveg vel gerð. Já. Að þessi trubla mig bara. Já. Að þið voru með svona high concept mynd. Já. Mér finnst, þessi, ég held þessi tveir gauður sem skrifaði hana fyrst, svo kom Krasinski inn í þetta og endur skrifaði eitthvað. Já. Að bögga mig.
með eitthvað svona high concept. Bara eitthvað, við erum geimverur, mátti ekki gefa frá hljóð, voru að drepa þig og eitthvað svona. Alla þessar reglur. Ég veist, og hvað meira? Ertu bara með pitchið? Hvað verður allt worldbuilding? Af því að það sem buggaði með mitt var þetta. Hver eru reglurnar? Með einhverja geimveru, heyriðir sko 2 km fjarlægð, en svo heyrir hún ekki manneskju anda í sama herbergi. Skilurðu? Já. Það trufla mig. Mér leið ekki eins og ég var í góðum höndum. Að því ég bara svona, er þetta svona næstu því mynd? Þetta, já, númer 2 gerir ekkit betra með þessa reglu, sko. Það er alveg atriði það sem minna að fólk er alveg... Og þær heyra það ekki geimverunar? Þær heyra það ekki, en þær heyra það Nokia sem ég hringir. Já, ég skilu. Já, þetta er svona... Já, já, það er alveg þetta sem er að myndunum. En mynd, svona til að verja myndunar, þá er það ekkit það, það er bara svona hvernig fjölskyldan er að tækla þetta. Algjörlega. Það er svona bara kjarnin. Já, já, og ég meina, ég skil alveg á sem er fílina, jú, já. Kannski eitthvað svona spennandi á köflum. En svo fyrsta myndin. Já. Og ég finn það oft, ég horf bíómynd. Já. Ef ég bara svona, ok, ég í góðum höndum. Já. Ok, þessi svo sem er að gera sem mynd, já. Hann veit hvað hann að gera. Æra, en svo finn ég líka. Þegar maður er ekki góðum höndum. Því ég bara svona, eins og ég, hvernig kvæðið blir spyrjar. Já. Þegar labbi eru ykkur að brú eða eitthvað. Og yngsta barni er aftast. Já, það er aldrei gerast. Nei. Þannig er handirsöndurinn að taka ákvörðunir, ekki kartanir. Já. Það trufla mig. Af því hann var að búa til hann sjokker í sér byrjun, handirsöndurinn. Já, akkurát. Og barnið er tekið. Þú veist, ég hugsa með mér, hvaða foreldrar eru að fara að gera þetta akkurat. Í eitthvað apokalyps? Og gefa barninu dót sem gerir frá sér hljóð. Nei, þú veist, come on. Það þurft að hafa mig smá að fíbli. Já. Þannig að fyrir mig persónulega, þegar svo mynd byrja, þá væri bara svona, ok, en sjá hvað gerist. Já, já, já. Svo því horfði hana aftur, að ég sá hana fyrst, ég var bara, oh my god, þetta er ekki komið. Svo sagði hana aftur, að ég tók upp sérstaklega hvað er place podcast þátt. Ég veit. Og ég bara ætla að rifja hann upp. Já. Ég var bara pyrrar, hvað það er heimsk mynd. Þannig að sorry, ég held að ég sé búin að heyra nú. Ég er alveg hættur, nú mun ég aldrei nefna hvað er place aftur. En ég ætla samt að sjá tvö, upp á fönnið. Og ég ætla samt að mjög opnuga. Aftur svona stage combat, bara svona... Förum aftur í það. Bara svona aftur í bann. Ég búin að ranta nú. Já, þá finnst mér sko gaman að því ég spurði einn af þjálfurunum mínum sem hefur þjálfur mig hvað mest. Mm-hmm. Hann vann mikið í Vikings státtunum til dæmis mm-hmm. og ég svona hef gaman að sjá hann poppa upp þegar hann er að gera stensatrið þar. Mm-hmm. Og en ég spurði hann einsinni að því að hann bara vinnur við þetta. Hann sér fyrir sjálfur sér með því að fight koreografa bíómyndir og þætti. En samt líka leikar það? Eða er hann stöndari? Stöndari, sjálfur. Okay. Hann gerði það ekki í Vikings, hann var bara stönd í Vikings, en hann vinnur sem fight koreografir fyrir alveg hellega af bíómyndum. Það er svolítið aðalstarfa hans? Það er aðalstarfa hans, já. Okay. Og ég spurði hann einu sinni hvað hans uppáhalds bardagatriði væri. Bara svona heyra frá einhverju sem vinnur við þetta. Bara all time? Bara all time. Og hann svona... Bridget Jones Diary? Er bardagatriði henni? Ég hef ekki séð hana sjálfur og ég er ekki búin að checka á þessu atri en það er víst atri það sem Hugh Grant karakterinn og Colin Firth karakterinn berjast í gosbrunni og þetta er mjög já, svona... byrðum við ráman eitthvað í þetta, ég sá fyrstu sko já, þetta er bara það barðaatri þetta er svo umkunna verður barðaði að þegar ég kunna hvor eru að slást já, ég skil, þetta er meira svona er hans uppáhals hans uppáhals barðaatri og ástæðan okkur þetta er hans uppáhals barðaatri er að því að leikarinnir eru ekki að leika nú ætla ég að slá þig. Þetta er úst, hver kann ég alveg vera að slást ef þú ert bara svona meðal jón ef þú ert þessi breski nútíma gaur sem er ekki fór okkur þjálfun sem er ekki fór okkur þjálfun, kannt að þróa eitthvað punch úst, fólk sem lendir í alvöru bardaga innan og götu, þetta lítur aldrei út eins og í bíómyndum. Nei. Og það var svona þannig stíll sagði hann mér á þeim bardaga og hann var já, hann fann því. Hvað þeir leikuð í karakter bardaginn. Barðaðan. En eins og talandi það, þú segir slagsmál alveg líta ekki svona út. Já. Ég horfði til þess mjög mikið á MMA. Ok, já. Það er alvöru slagsmál. Já, já. Það sem er með að gera næstu því allt innan marka. Það er með að sparka, kýla, fara í jörðina, fella hvernig annað, bla bla. Já. Þannig þá sérðu svolítið ok, svona lítur út alvöru barðaði, jú, náttúrulega hjá þjálfum mönnum. Já. En ég hef líka bara svo gaman af kvikmynda barðum, þó þú sé ekki raunverulegir. Já, akkurat. Þetta er svo John Wick. Já. Þetta er ekki raunverulegt. Það kemur þetta aftur, það er sagan á bakvið bardagan mm-hmm. sem gerir þetta svo skemmtilegt.
Það saman fyrir þig? Auðvitað skiptir það máli. Horfir á bardaga í bíómynd þar sem kannski við opnum að segna hann er ykkur bardagi. En þú veist ekki karakterina, þetta er geggjá flottu bardagi. Mm-hmm. Það sama fyrir þig eins og þegar þú ert að horfa á loka bardaga, þessi tveir eru komnir, forsendunar eru gefnar fyrir þá, þú veist af hverju þess er að berjast, og þeir eru að berjast og þú ert bara... Það er auðvitað það allt annað. Já, já, já. Allt annað. Ég fíla þennan bardaga miklu meira heldur en ég fíla þennan bardaga. Algjörlega, en ég er sem talað til í, sérstaklega að tala byrjunatriði. Já. Ef þú nærð mér með eitthvað flottu, af því ég sem mikill action-gaur, uppásmyndum mínar eru hasmyndir. Já, já, já. Ef þú nærð mér með eitthvað flottu bardaga, hvort sem það er byssubardagi eða slagsmála eða whatever, þá ég gefði rosa mikið break. Já, þótt að verði ekki bardagi næstu fyrstu mínútur. Já. Já. Alveg bara 100%. Ef ég fæ gott byrjunatriði, svo kannski ég vilt taka þér 30-40 mínútur, það sem þú ert að byggja eitthvað upp. Akkurat. Fyrir bardagi eins og þú ert að tala Já. Þá er ég all in. Ég skal gefa break þar. Já, það virkar. Ég meni, ertu ekki alveg sammála því? Ég er alveg sammála því. En svo er ég líka að horfa þetta frá svona handreis point of view. Þetta er bara svona, jú, horfa á myndina mína og ætla að setja þetta geggjaða atriðin í byrjun. Svo ætla að segja söguna mína. Þetta er svona handreis treik. Mm. En þú getur alveg sett þetta upp, ok, tökum bara dæmi, já. Matrix. Já. Það geðu þetta byrjun atriði fyrir mig. Já, og það hefur með eitthvað með söguna að gera. Já, og það er alveg stakes í því. Það er mjög high stakes í því. Já. Og þá veit maður, ok, þetta er svona mynd. Og svo sér maður ekki bara að dríja í smá tíma og það er að hlæja, því að sá bara dæja akkurat hefur eitthvað að gera með söguna. Já, ég er meira að tala svona. Já, já. Eftir bara eitthvað random. Þá er ég algjörlega samanlega. Já, fyrst, ég bara tala eins og í þeirra mynd, ég meitir það, því hún er svo vel skrefuð. Aha. Þú færð að vita helling, þú ert að læra helling. Heiminn. Ég bara í fyrsta atriðum. Já, en samt fyrir líka hasar. Já, það er æðislegt. Já. Það er akkurat málið. En eins og með þær myndir, þú ert vantlega búin að sjá allar að ekki? Fyrir löngu sér, ég man svo lítið eftir, ég er búin að sjá númer eitt mjög oft. Já, þú fílar hana, veitthvað? Ég fílar hana. Ég legg sára sjaldan í að horfa á hinnar. Ég ætti úr að gefa þeim aftur sér, sko, en ég hel alveg bara eitthvað að fundi mér. Eitthvað annað að gera? Ég er bara eitthvað annað að gera. En aðeins með fyrstu myndina? Já. Að því hún var svona groundbreaking dota. Já. Hún var groundbreaking. Mjög groundbreaking. Þessi mynd. Já. En þessi þeirri mynd, það er rosa mikil svona saga. Þau eru að setja, þetta er ekki bara has, þetta er ekki bara einhver basic svarsneikamynd. Nei, akkurat. Þau eru með vönduð hasaðri, en það er líka einhverja heimsbyggi pælingar og svona. Já. Hvernig var þetta virka fyrir þig? Æðislega. Ef þér finnst þú bara líka ekki? Mér finnst hún æðislega. Ok. Bara hún virkar. Myndur sem verið bara með betri hasamynd sem hafa verið gera? Já. Top 10. Hvernig nummer eitt sér? Já, ég held að Matrix myndalegi ná í top 10. Það er alveg... Lítur að vera maður. Já, já, top 10. Myndur sér að pína náði bara í top 10. Nei, ég veður ekki náðalveg. Þetta er alveg geggjóð aðdreiði inn í. Sérstulega þegar hann byrjaði að byrja þannig með eina hendina. Ég veit alveg að það er mjög tölvu gert og allt það, en sann, þetta er bara... Já, lokin. Já, þetta er bara ótrúlega flott. Líka bara því byssubardaginn og allt þetta. Þetta er geggjum mynd. Æðislega mynd, en ég hef ekki hugmyndu hvað mér finnst vera besta. Ekki, þú eru ekkert pælt í? Nei, af því að svara mitt breytist alltaf svo rosalega oft, sko. Já, það er kannski eitt í dag og svo annað eftir tverjur. Já, það er erfitt að hafa uppáhalds bíómynd. Mm. Þú veist, bara í mörgum flokkum, þú veist, eða fólk spyrði hvað er uppáhalds bíómyndin. Ég er kannski nýbúin að sjá ykkur á mynd og á þeim tjúndi er þá svo mynd bara mjög ofalega hugaðið mér. Þetta er eins og einhvern tímann því var að vinna í Bláa lóninu og ég var nýþá búin að horfa á Mrs. and Mrs. Smith og eitthvað spurði mig, var búin að tala við hann að ég væri leikari og ég svona missi út um mér þegar hann spyrir mig, já, hvað er uppáhaldsmyndin þín? Já, Mrs. and Mrs. Smith, bara strax voru það mistök hjá mér, ég segi ekki það sé uppáhaldsmyndin mín, hvað er að mér? Já, bara allra tíma. Já, ég svona óvart misti út um mér og hann eiginlega bara svona labbaði í burt. Það bara hætti samræðunum og labbaði í burt. Hann missti bara alla trúa. Já. Bara eftir eitthvað jóka, er það uppáhaldsmyndin? Já, það er bara því að ég var nýbúin að horfa á hann og ég var að hugsa hann að bara þegar ég átti í samræðunum við hann að gaur. En hefur aldrei bara svona prófað upp á djóki, bara svona, hver er alls í mínu topp tíu myndir og skrifa henni? Aldrei gert það? Ég hugsa hann að gera eftir að ég horfði á þennan Tomma Valgeirsþáttinn, sko. Ég mæli með því. Já, ég sérstaklega upp að bara svona minni og þannig, með þess að ótrúlega góðu punktur hjá okkur, að bara svona, já, þetta ár, þá að þetta geggjum mynd. Mm-hmm. Svona þannig. Og líka, tala um það, ég man sko, hvað ég skemmti mig mikið að heyra ykkur tala sérstaklega þennan, af því að Cornetto Trilogy er bara með mínum uppáhaldsmyndum. Já, ok. Ég var svo spennt
spenntur, sko. Ég kom í eina af þessu sýningum sem hann hélt fyrir The World's End. Já. Ég var svo, þegar ég heyrði að hún átti ekki að vera sýnd hér á landi, ég ætla að fara að gráta. Ég bara, nei, ha, akkurru? Tommy rettaði þessu. Hann rettaði þessu og ég var svo ánægður, ég var svo hætt. Og ég var eins og skólastrákur á þessari sýningu. Ég var hennar einhverju, manni hverju, einhverju stær hennar við endan og ég leifir við vinnu minn með mér. Hann var svona bara kom með af því að ég dróa með. Hann skildi ekki okkur, ég var svona spenntur ég var svona, allir hennar inni eru bara búin að fara sér bara til að sjá þessa mynd og allir hennar vilja sjá þessa mynd og hann var bara, já og ég bara, sér ekki hvað þetta er geggjað þetta er geggjað og hann var bara svona klappað mér á kollinu sko. Hann var ekki spenntur þú? Hann var spenntur og ég held að hann var alveg fundist gaman að bíómyndinni og alveg fundist gaman en na, sko, hann er mjög skemmtilegur að fara með á bíómið, af því að bíó áhugunir okkar leifir einn af mínum bestu vinum, hann er bíó áhugunir okkar eru svo ólíkir. Ég bara smekkun hans allt öðru sem þinn. Allt öðru í sig. Og mér finnst ótrúlega gaman að fara með honum að þá á bíó, af því að kannski er ég að elska myndina, hann hatar myndina. Ef hann elska myndina, þá er ég bara En hvernig myndir fíla hann þá? Ertu með eitthvað í huga? Vera meira fyrir grín og þú kannski meira fyrir eitthvað alvarlega, ertu þannig eða? Veistu, ég manna ekki sem stendur. Þetta bara gerðist svo oft og svona yfir svona svo mörg ár. Já, þið voru bara svo oft ósammála. Já, en á skemmtilegan hátt. En talandu Cornetto Trilogy. Já. Hver finnst þið er skemmtilegust? Eða svona uppáhalds? Af þessum þremur? Er það fyrir þá sem þekkið ekki? Það er Shaun of the Dead, Hot Fuzz og World's End. Áttu eitthvað svona uppáhald, lítur þú það? Hægi? Erfitt fyrir mig að setja þetta, en að... Er þetta svo velja milli barnana þeirra? Þetta er smá, sko. Er það? Já, þetta er trilogy, þetta er saman. Langar að setja bara allar mér bara samastan. Mér langar svolítið til að setja þeir allar saman, sko. En að... Er það ekki pínu svindl? Það er svindl, ég ætla ekki að gera það, ok. Shaun of the Dead, nær tóknum hjá mér. Ok. Af því bara þessi anstæða, romantic comedy, zombie, þetta er æðislega anstæða. Er hún finnust? Já. Já, en ég bara spurja. Já. Já, fyrir mig persónulega, ég myndi sem hún væri finnust. Ok. Af því hann er svo mikil auðli innan karakterinn og er svo gaman að sjá Simon Pegg sem einhvern auðla. Hann leikur vel tofka eins og hann gerir í Hot Fuzz. En hann tjúnar inn og bara svona veit, hefði ég, hann er finnari sem auðlinn. Ekki, Peck. Já, Simon Pegg. Hann fer of langt með það í World's End sem Aulan. En ég skil af hverju, það er alveg flott karakter er ekki hans þar. En það er bara trúverður í Shaun? Í Shaun of the Dead. Já, ég tengi betur við það. Jú, hann er bara búin að fara í svo gegnum svo shitty stuff í World's End. Hann var svolítið mikið greið þar. Hann var svolítið mikið greið þar, sko. Já. Cling to the past og þannig, jú, maður þekki kardra sem eru þannig cling to the past en maður hefur séð svo mikið fleiri af Shaun gaurunum, þessi bara meðaljón sem eiginlega svona er bara floating with the flow. Já, hann var hann ekki, þetta er svolítið sín sá Shaun of the Dead, var hann ekki svona pínu slakkar? Hann var mjög mikil slakkar. Er það ekki, voru það ekki báðir þannig? Mjög mikil. Voru ekki bara spila töluleik eitthvað? Já. Það bara að spila hann töluleiki og alltaf að fara á sama barinn og kærastan hans var alltaf ég er ekki að vera svolítið ændrafull hvert eða að fara út að barða? The Winchester? alltaf á sami staðar Alltaf sami staðar Ég þarf að taka, ég kefti hann blúri ég hef aldrei tekið hann í röð Já, endilega takk Já, röð. Ég þarf að rífa þær upp sko. Og World's End, þrátt fyrir misjána dóma sem hún fekk, þá finnst mér hún æðisleg, samt sem aður Tommy samanlegar Ég var mjög hrifin að heyra því, akkur að þeir hlusta á þáttinn. Hann elskar þessa mynd. Já, og ég sammála hann við hvert áhorf, þá batnar hann aðeins. Mér finnst það mjög áhorf að heyra það. Af því að í alveg annað og þriða skipti, þá var ég að taka eftir nýjum, svona nýjum grínum í handritinu sem fer óslega fram hjá fólki. Já, sérst því við fyrst áhorf. Já, þetta er eins og að fór fram hjá mér alveg sem ég augljóst grínsamt. Þetta var enn að þegar, en það er ekki bent á það, þetta var grín. En að þegar Þeir eru ekki ennþá alveg búin að, jú, þeir eru nýbúin að berja þessu gaurina í bæðarbygginu og en að Nick Frost tekur um síman og ætlar að hringja lögguna en segir, oh, maybe it's the network. Og nafnið á skinandi dóðurinn að gemurunum er the network. Svo þegar hann segir, oh, maybe it's the network, hann er að meina símasamandið, en grínið er,
It was the network. Já, svona lúmski brandarar sem fattar ekki finnum búin að sjá hana einu sinni. Já. Mér var staða mjög svona þannig brandarar í handritinu sem er alveg í Shaun of the Dead og Hot Fuzz líka. Alveg geggjaðis. Já. Þetta er okkur svona gúrmið þegar maður talar handritsöfundin að bara going for it. En gera það vel. Það eru þær myndir. Þetta er svo hérna í Hot Fuzz þegar hann er að tala við afgreiðsludumuna á hótelinu. Þannig að hack. Three little word down under. Og er að eitthvað svona... Eitthvað krosskátt eða eitthvað... Já, þetta er krosskáttan, en þeir eru að segja hann að hann segir hack við hann og hún segir fasisti við hann. Mm-hmm. Og veist, að passar, en það passar líka við krosskáttuna. Já. Þetta er svona þannig grín. Sástu Spaced þættina? Ég hef alltaf ætla mér að horfa á, en ég hef aldrei komast í það. En ég veit að það er svona upphafið, sérstilega Simon Pegg. Þetta er svona sami húmor. Já. Skemmtileg þetta er. Já, er það? Já, ég, mér finnst það mjög skemmtileg. Er ekki svolítið svona raw, er bara svona... Jó, er líka svo ungir á svona tímamæður. Við skrifa þetta sjálfur, ekki? Já, við vinna það. Jú, rætt og... Hvað það verið aðlætka rætt og pegg? Já. Ég held að Nick Frost sé ekkert mikið að skrifa. Held ég. Held ekki, nei. Hann var bara svona go-to guy, bara að fyndi inn og skemmtilegur og hann bara partur þessu krúi. Já. En eins og með Edgar Wright, sem leikstjóra. Elskan. Þú fílar hann mjög vel. Algjörlega. Hvernig fannst þér Scott Pilgrim? Mjög skemmtileg. Ok. Mjög skemmtileg. Þar þú saman mér og Tóma? Já. Og veist, þegar þau töluðu sko í þættunum, ég fatta ekki alveg sko, þegar voru að segja að hún hefði ekki fengið góða dóma, það var ekki mín enna upplifun sko, alltaf ekki kringum mig. Ég man eftir sko að það var að tala svo mikið hana. Ég man eftir auglýsingum allstaðar. Ég sá eftir trailerinn á RÚV og bara svona hilsugu, blaðsugu auglýsingar í frétt. Ég man bara eftir að þetta var stórmynd þegar hún kom út. Svo ég man öðruvís eftir þessu heldur þið, held ég. Það er áhvert, af því hún var alveg svona flopp. Ég nefnilega man ekki eftir því. Já, þú tengir ekki við það. Ég tengi ekki við það. En kannski að því ég var aðeins yngri bara. Kannski er það ástæðan. Af því ég var alveg sem ungur, ég var bara eitthvað táningur þegar hún kom út. En ekki 2007? Jú, nei, 2010, fyrir ekki, 2010. Já, ég er alveg... Tommy Valdana mitt í 2010. Ég er alveg mjög ungur þegar hún kemur út. Kannski er þetta bara myndi sem var svolítið höfðuð bara fyrir minn aldursop, kannski, á þeim tíma. Já, ég meina, þú ert þá, hvað, 15 ára? Eitthvað þannig, sko. Já, þess að skilja 95 mótil. Jú. Já, 15 ára kemur út. Já. Mér fannst hún geðveik, en ég man samt eftir því að hún rosalega mikið hvarf bara. Ok. Það var mín upplifun og... Og Tóma líka, svo það hlýtur alveg að hafa verið þannig. En... Já, og líka bara Edgar Wright tala bara það. Ég meina, hún græti ekkit mikið pening og... Æ, það er leiðilegt. En varð sé hann svaka kvöldmynd? Ótrúlega kvöldmynd. Það hef verið að sýna hann í bíó sem er Bretlandi stendur. Aha. Já, ég follow hann að Edgar Wright á Twitter og hann er búin að vera auðlýsa það svolítið. Hann er rétt. Hún er alveg bara Dolby cinema í alveg nokkru bíó sem stendur í Bretlandi. Og í Bandaríkjunum líka. Bara alveg sér sýna. Þeir eru sýnana eitthvað? Hæ? Þeir eru endur sýnana? Já. Það er geggjað. Þessi mynd á alveg betra skili. Hún á betra skili. Hún er geggjað. Líka bara þetta atriði þegar hann stekkur aftur klukkan. Þetta er bara geggjað mynd. Þetta er æðislega mynd. Flott atriðinni, fyndin. En ræti líka bara drullu góður leikstjóri. Hann er að koma með eitthvað nýja núna. Já, ég er mjög spennt fyrir henni. Hvað heitir hún? Heitir hún Last Night in Soho? Já, hún heitir það. Já, ekki One Night, Last Night. Last Night in Soho. Já. Þetta var eitthvað svona thriller horror. Já, eitthvað thriller horror sci-fi, eitthvað. Já. Ég veit ekki hvað hann er. Nei, ekki. Ég er að pæla að reyna að halda þannig. Sumleis. Og ég er að pæla að reyna að horfa ekki eins og trailer. Ég horfði trailerinn. Já, er komin trailerinn? Hann er komin trailerinn. Ok, hann fór fram með. Hann er mjög flottur trailerinn. Hann, maður er ennþá svolítið bara, hvað er hann? Af því að hún sýnir, já, mikið hún sýnir lítið, trailerinn. Það er ekki að trailer þá? Já, mjög góðu trailer, af því að hann sýnir að það er eitthvað. Mm-hmm. Það er eitthvað svona horror, það er eitthvað svona flashback eftir það og eitthvað svona helling í gangi. En segir ekkit endilega hvernig það allt tengist. Af hverju þetta horror er, hvort þetta séu draugar, hvort séu flashback. Okay. Maður veit ekki trailerinn, svo þetta er alveg, ég er spenntur að fá að vita þetta. Þannig að þú veistir hún ekkit ennþá almennlega, þú veist að búin að treyla þeim, hvað myndin er. Ekki, ég gæti ekki sagt að við þið, sko. Það er kostur. Já, það er kostur, sko. Svo leiðir þeirra treylar sína bara beat for beat. Hefur þú séð til hans Lion King treylarinn sem kom 94? Nei, ég sá hann örgulega í mannektum. Já, veist. Sýna þær allt? Allt saman. Þeir sýna döðdaga Mufasa í treylinum. Já, þetta er nánast eins og þetta sé bara svona skoppa yfir atrið. Ef þú googlar einna, bara á YouTube upprunaði trailer, það var cinematic trailer og þetta bara he was a king, his father died, he lived a life in the wild, he came back to defy his uncle, bara. Já, þeir sína bara, þetta er öll bítin í sögunni. Já. Í trailerum, ég hata það algjörlega, ég hata það náttúrulega þess að ég fíla þess að þú er Christopher Nolan hann hlýtur að hafa eitthvað power í þessum trailerum, af því að mér veist oft því sé trailerna hans ég held að hann verði að gera það
bara af því að svo mikið svona hans selling trick er að fá áhorfendurna til að hugsa. Það er þess að áhorfendur vilja þegar þeir fara og sjá myndina hans aldrei. Eitthvað svona mystery. Eitthvað svona þetta mystery, eins og Inception var bara svona í man eftir að séð bara fatta er þú Inception á svona Facebook eða eitthvað. Þetta var svona, það var spurningin, fatta er þú Inception og maður svona, já. Já, maður fatta alveg Inception. En er þetta talað eftir sásmyndina? Já, maður fatta þetta alveg. En þetta var samt svona þetta skemmtilega sko eða þú fatta er ekki myndina. En hann sýnir það auðvitað aldrei í trailern. Af því að það eðilegur spennuna hvort þú fattir myndina. Já. Ég held að þetta sé orðið svolítið svona selling pointið hans. En þeir hefðu alveg geta auðveldlega eðilegt Inception. Auðveldlega eðilegt, já. Með eitthvað svona beat for beat og þú bara, ég veit hvað þessi myndi er. Já. En ég maður þér svo trailern, það var allir eitthvað snjóadriði já. Og bara hvað er í gangi þessi mynd? Maður hefði aldrei gískað þetta að vera í draumur. Nei. Maður hefði bara, ok, þegar að fara hann út allan heiminn, er þetta eitthvað svona húsnamynd og svona það eru spurningarna sem eru að hugsa að þeim. Nei, svo er það allt annað. Ég held mér þess að það var ekki taglan eitthvað the scene of the crime is your mind eða eitthvað, the mind is the scene of the crime. Þetta var eitthvað svona, maður bara býtu, hvað þýði það? Já. Svo með eitthvað svo fullkomis sænst úr að sjá myndina. Já. En ég er ennbúinlega, ég þóli ekki þær eðilíka myndinni í trailer. Nei, hataði líka. Það er svona oft sem ég slekk á trailer. Þú veist, ég byrja að horfa á trailer og svo er ég bara, ok, já. Hér enda ég. Ég er eiginlega að byrja svolítið að gera það. Og mér finnst það leiðilt að ég er líka trailer áhómar því þessi góðan trailer. Já. Mér finnst það geðvegt, ég bara, vá, hvað ég er pumpt fyrir þessar myndmaður. Já, akkurat. En svo getum þú að fara út í öfgar og eðilegt myndina. Já, algjörlega. Ég verða þess að spyrja út í sjónvarpsþætti. Já. Í dag horfirðu meira á bíómyndir eða horfirðu meira á sjónvarpsþætti? Sem stendur horfirðu meira á sjónvarpsþætti. Ok. En það er meira bara svona því að ég hef tíma til að horfa á sjónvarpsþætti. Ég hef ekki eins mikið tíma allavega seinustu mánuði til að horfa bíómyndir. Er það að meina að því að þú getur að horfa kannski eitt 40 mynd á þátt, já. Tekið pásu, í stað frá að investa í tvekkið tvega myndi eða eitthvað? Já, bara svona vinnurútinur mín seinustu mánuði er bara búin að vera þannig og oft þegar ég horfa mynd þá er reyna að horfa mynd með Audrey kærustu minni og reynum oft að horfa myndi saman. En það er bara svo sjaldan þegar það er svona tíminn klikkar eða tíminn passar að geta horft á mynd. Þannig að það eru oftast bara þeir, við horfum oftast bara eitt svona þátt á kvöldina þegar við klárum vinnu svo sent á kvöldin, sko. Já, þá hafið tíma kannski fyrir eitt þátt svo bara að fara svo. Já. Hvað eru þú að horfa á? Hvað fílar þú? Við erum búin að vera að binsa alveg helling, sérstilega bara í COVID. Síndin er Lost. Alla seríurnar? Alla seríurnar. Þú var að sjá þetta hvað í annars skipti og hún ekki séð? Ég er að sjá þetta alveg í sjötta skipti eða sjönda skipti. Ég er rosalegur Lost aðdáandi. Tökum smá Lost spjall. Ok. Af því ég held ég ekki mikið talað Lost í þessi podcasti. Nei. Ég dýrka þessi seríu, sko. Já, er það? Ég dýrka Lost. Og mér finnst þú vera svolítið miskilin. Mjög miskilin. En þá er ég að spyrja því, hvað okkur fyrir að Lost svona mikið? Hvað er það við að, sem við svona spennandi eða skemmtileg? Þetta var svona þetta kemur út í þessu ungur og þetta er að fyrsta svona banna efnið sem ég, mér er leift að horfa í sjónvarpinu. Okay. Og ég er svona fælinn lofið þegar ég var krakkið þetta og þetta var svona spennandi, ég fekk að horfa á þetta. Þú veist hvað, 10 ára eða eitthvað? Já, er þetta ekki 2005? Jú, ég var yngri, sko. Og þá var svo fyndið, sko, því að ég þurfti alltaf að fara að sofa þegar Lost var í sjónvarpinu. Bara til að fara í skólan. En þá tók mamma og pabbi upp þáttina á Vaffos. Bara rekordu og svo mátti ég horfa á þegar ég kæmi heim úr skólanum daginn eftir. Já, þetta er bara svo tengt þín æsku. Já, þetta er rosalega tengt minn æsku bara. Ok. Og á tímabili þá, þegar ég var að horfa þættina á ólstu með þessu áttum þegar sjötta serjum komin, þá er ég alveg orðin táningur hana. Og þá svona var ég bara alfræðibók Lost, nánast. En svo er ég að koma staði aftur þegar ég, og já, líka alltaf þegar ég átti ammæli, þá var alltaf hefð hjá mér að horfa fyrsta þáttina á Lost og borða ákveði kegg sem ég elskaði. Okay. Þetta var bara svona ammælisrútina mín í nokkur ár. Er það bara uppáhaldsserja? Já. Ok, halda áfram. Mér fannst bara svo geggjað hvað J.J. Abrams var að nota þætti bara sem sinn persónlega leikvöll og hann skemmti sér svo konunglega að gera það. Og ég bara, ég finn fyrir hvað var gaman að gera þætti. Ég finn fyrir bara leikarinn. Svo komst ég að um daginn bara. Dramanu með með gaurisleiku Charlie og Kate
Þau voru saman? Þau voru saman. Ég, vissi það ekki? Ég vissi það ekki. Verandi þessi lost aðdáðandi, en ég var aldrei inn í þessu gossip, stjörnuheimi, ég fylgdi alls með því, ég fylgdi bara með þáttunum. Og svo þegar ég komst að því bara fyrir stutt að þau voru gift og skilin og þá svona skildi ég af hverju þú voru aldrei saman í þáttunum í dágáðan tíma. Og svo drepaði, Spoiler fyrir Lost. Drepa hennar Charlie og svo heyrði að það hefur ástæðan af hverju drápu Charlie og ég bara, er það ástæðan? En na, þegar með að sagt það og bara, já, drepaði ekki hann eitt karatinn, drepaði ekki Charlie. Það er ykkur sem hennar var ekki ábúin að horfa á og ég bara, já, hann deyr en hann kemur svo oft aftur. Og ég svona fattaði þetta ekki alveg og þá svona fattaði ég. Já, hann hefur þurft að fara út á skilnanum en allir eru ennþá að fíla hann, aðdáðan er elskan, leiksturinn hlýtur að elskan ennþá, svo hann kemur alltaf aftur, bara svona guest roles. Já, var hann ekki alltaf í bara einhvernum flashbökkum? Jú, flashbökkum og svo voru hann að, sérstaklega í seinustu sérinni, þetta er orðið svona, þegar hann að, þau eru alltaf að vakna, svona, þau eru að vakna aftur. Hann er að hjálpa ótrúlega mikið með það sem var ótrúlega gaman að sjá aftur. Og hann að, alltaf að gefa það, en með þá þætti af hverju þau voru miskilnir, ég held að það hefði verið að því að þegar þeir voru sýndir fyrst, þá voru þið bara einu sinni viku. Og fólk var ekki að binsa á því að engi vildi kaupa serunar til þess að geta binsa á. Ég binsa. Já. Ég beiði eitt ár alltaf og kefti DFT. Það er geggjað. Það er alltaf ástæðan af hverju þú fíla á líka í dag, af því að ég veit að fóldra mínir, þau mistu fljótt ákvæðan, af því að og ég tók eftir þessu þegar ég byrjaði að binsa á. Maður tekur meira eftir hlutum. Þá nærmaður þessi setningu sem Jack segir bara, já, það er út af þessu. Þannig svarið við þessari spurningu. Og þetta tekur maður ekki eftir nema að bingi. Eða man bara ótrúlega vel eftir hverja viku. En það er svo mikið af fólki sem horfir á þættina og er bara, veitú, hvað er eftir að gerast? Já, og svo kannski missir það einu þætti. Já. Missa af einu þætti, þú mátt það ekki, það er ekki hægt. Þú Nei. Verður að horfa á þetta allt, annars ertu bara að koma að fjöllum. Svo, já, eftir að binging varð hlutur og þetta er núna á Prime, já. Ég veit ekki hversu íslenska Prime. Þetta er á, er þetta ekki Disney Plus líka bara? Jú, þetta er á Disney Plus líka. Já. Svo eftir að núna fólk getur í alvöru binsað þetta, bara, ég held að losta eftir að koma aftur. Bara stort. Já, meinar bara, já, ég skilji, verði aftur kannski svona vinsalir. Já, og fólk eigi eftir að gefa þeim annan sjens, eftir að þeir fatti á kannski að spilur þótt. Já, vel, ég veit alveg lost aðdáendur sem eru ekki hrifnir að endinum. Af því að endurinn var alveg umdeildur og ég er alveg samanlega. Mjög umdeildur. Já. En mér fannst ekki eða líka heilta seríuna. Alls ekki. Sumir voru urð brjálar og sögðu bara, herðu, við erum búin að eyða hérna sex árum með eitthvað, hvað var það marga seríur? Það voru sex seríur. Sex seríur. Búin að sex árum hérna og þetta eru velunin. Fólk var bara brjálað. Ég meina, eitthvað neginn urður að enda þessa seríu. Mér finnst nefnilega, þetta er alveg mega spoiler fyrir Lost, bara að taka það strax fram. Mér finnst nefnilega endurinn, það eru mjög margir sem miskildu endan. Já. Margir sögðu, já, sko, þau voru bara í eitthvað purgatory, við vorum búin að segja það allir tíman. Ekki alltaf. Það er málið, allt sem gerast þau eiginu gerðist. Já. Fólk bara, ég skil ekki hvernig fólk að miskildu það. Nei, nei, það er akkur þannig. Og það fannst í töðan á mér. Já. Bara það, allt sem gerast þau eiginu, gerðist. Já, það gerði það. Þetta er nefnilega málið. Ég bara voru reyður. Nei, þess að fór svo í töðanum með að þeir fólk miskilda. En svo voru sömu, svo voru ósáttir. Þeim fannst það var svo mikið cop-out. Þeir fórum að sjá henni Jacob og Men in Black og alltaf dót. Að þetta var bara eitthvað svona gildur, var ekki eitthvað hellir eða eitthvað. Þetta var svona... Jú. Þeim fannst það var svona cop-out. Já. Það var orðið of eitthvað svona töfra dót eitthvað. Já. Það buggaði mig ekki, sko. Nei, sko, það hefði mátt fara all in, finnst mér. Á tímapunkti litu sum settin út eins og afgangar af Indiana Jones settum. Það voru alveg stök þannig atriði og ég er svona, ok, ef þið eru að fara þess leið, farið all in í þessa leið. Ég fílaði hjólið, tímahjólið. Ég dýrka það. Fílaði það mjög mikið að þetta var svona, hann gerði ekkert meira að útskýra akkur að virka, hann útskýrði það, en það var ekki pointið var bara, tjúm, og þá allt í einu þegar ég horfði á þetta seinast, þá meikaði þetta svo mikið sens, það þeir eru náttúrulega búin að byggja upp The Dharma Initiative svo mikið í fyrstu þreim sérunum, það hefði verið synd að fá ekki að lifa á tímanum þegar voru hana. Ég held að það hafa öruglega bara verið pointið hans, af því að þau búið að byggja þetta upp, verið búin að sjá svona snips and pieces af hvernig þetta tímabil var og fá svo loksins að vera og sjá þetta. Gegga. Ég samanlega er. Eina sem ég hef vilja að sjá er að ég hef verið til í að sjá í fyrstu þreim sérunum
þó það ekki verið nema að þau hefur kannski fundið mynd, gamla mynd frá Dharma tímanum, þau hefur verið á myndinni. Það var þannig mynd, þau bara finna hann ekki. Já, við fáum ekki, við sem áhörundur fáum. Við sem áhörundur fáum aldrei að sjá hana. Það er því við, já, því við vitum alveg að þegar þeir eru að gera sér 1 og 2, þá voru ekki búin að plana. Nei, alls ekki. Skilur við? Við vitum það alveg. Já. Ég bara segja, í fullkomnu heimi, þá hefði verið til að sjá það. Já, það hefði verið flott. Það hefði verið svo geðvegt. Sko, það hefði samt verið áhættusamt líka, þegar þá hefði kannski mist fólk. Strax, ef það bara, ó, ég komið tímaflakið það, þegar stundum dettur fólk út ef það fari oflangt svo að þú byggir fólk upp í það, það er stundum betra svo Já, ég myndi skilja af hverju hann gerði það ekki þetta hefði verið flott af því að þessi mynd er til staðar seinna í þáttunum Já, en við fáum ekki sjá hann að finnum bara, er það ekki bara í 50 sýri þegar eru tímaflakast eitthvað og... Akkurat, þegar það er búið að introduce það tímaflakið þá kemur en að Batman vs. Superman, það er hann eitthvað tíma atriði, það sem hann að flaskurinn kemur og er það, nei, við erum á röngum tíma og það var ekki útskýrt þá erum orðin spenntur fyrir næstu myndum af því að þá veit maður að þeir eru eitthvað að fara tímaflaka þar Já, þeir svo klúruðu því Já, klúruðu því, en ég var spenntur fyrir því að það var mjög sniðugt það var flott hjá þeim að gera það, fannst mér þegar ég sá það, þá ég bara, þetta er geggjað en svo þetta klúraði stað En ég líka alveg viss það, ef þeir hefði fattað ef þeir væri búin að vita þeir ætla að gera finna sér time travel sería það hefði pottet að þeir voru svo mikið í þessa tísa fólk já, þetta var örgulega bara eitthvað sem bara svona hann fattaði alveg örgulega en þú veist náttúrulega JJ gerði ekkert þessi þætti var hann ekki leikstörinn hann vinnur bara í fyrstu sinni svo fór hann bara að gera eitthvað annað já, menur það er bara tveikur sem gerir þessi Damon Lindelof annað þeirra vissu þetta ekki nei, ég Og Carlton Hughes. Þeir voru sjórunnur á þessum þáttum. JJ kom bara, hann kom með hugmyndina með The Hedge. Já, ok. Leikstir alltaf fyrsta þættinum. En hann ekki sjórunnur. Nú liður mér eins og algjöru fátt. Ég er ekki að þú varst að tala JJ. Hann viðriðin að einhver liti. Já, en hann var upptekið að gera Mission Impossible mynd. Og... Ég held að ég hefði bara trykkast að því að þetta er alltaf framleiðslu fyrirtækið hans. En Bad Robot. Bad Robot. Já, ég held að ég hefði bara fókus á það bara, já, þetta er öll að hans að gera það Já, líka, á ég að segja hallvarðið að þetta var erum ekki JJ eins og ég skil það, að ég mikill lost á það að JJ var rosa mikið með fyrst já. Og hann alltaf hjálpar svolítið til að stýra þessu já. Og JJ er, víst, rosa góður að starta hlutum En að klára þá Þetta með frekar að klára þá Það sá svolítið í Star Wars myndunum Já Ég er það að hata Ég hata þriði En alltaf að Og hann er að vinna í Lost með þessum aðlæsum tömgörum, Carlton Hughes og Damon Lindelof. En svo taka þeir bara við. Þeir mappu út alltaf seriðunar, kannski ringt í JJ, en þeir eru svona aðal gæðir. Eins og ég segi, ég var svo lítið á að pakka tjöldu þess að þetta, ég var meira áhorfandi heldur en... Já, mér var svo gaman að pæla því svona, því mér veist það starf sjórun er áhorfært. Já, bara svona til að vernda sjálfa mig. þegar ég segist vera losnur, þá er það svona sagan losnur, þá er ég í þáttunum. Ég skilur. Já, kannski ekki rosalega mikið á bakvið tjöldin. Nei. Eins og ég segi, ég vissi ekki að þau voru saman Kate og Jelly, en að leikarunir. Já, ég skil. Þannig, svo ég var bara investið í sögunni og ég get sagt mjög margt sögun. Þú ert lögulega afsakaður. Yes. En já, en mér finnst það einmitt mjög áhugavert eins og með þess að þetta, þeir voru svo, þetta var svo miklu mistir í þættir. Já. Og það var ekki neginn, ef pælir í, það er allt í þeim. Já. Það er hasar, já. Það er grín, það er drama, það er romantík, það er heimsbyggi, það er tímaflakk, það er sci-fi. Aha. Mér finnst bara ótrúlegt að það hafi orðið vinsælir. Af því að stundum er þetta of mikið fyrir fólk. Stundum, af því að fólk er ekki að binsa það, þá held ég að bara fatta það ekki. Þetta er líka eins og sérstaklega þegar maður er byrjað að sjá Sawyer sem lögga og maður er alltaf að koma með Buddy Cop feelingin til hann og hverju með brottaklippinguna mann ekki hvað hann heitir brottaklippinguna nú erum við eitthvað hana. Eður restin af þættinum ég að hugsa hver það var skipt ekki máli, ég man eitthvað það já, já að leikur hennar son gaussin sem var öllum en að Waff OS Introduction Dharma myndunum Já, asíski? Já. Já, einmitt. Það var sonur hans. Já. Mér fannst það geggjað. Já. Það tóldi svona klysja, en þið tæklaði svo vel. Já, ég fílaði það. Þetta er svona, ok, þú hefur tækjað fyrir að sjá pappa þinn. Já. En hann bara, nei, ég vil ekki sjá pappa þinn. Já. En það er svona, En það er líka eitt við að tímaflagstóti í Lost sem ég var svo cool. Að þau eru alltaf að tala um það. Já. Það sem gerðist. Já.
getur ekki breytt. Já. Ég dýrkaði það. Já. Veist, þetta var ekki Back to the Future, Time Travel Dot. Nei, nei, akkur. Það var getur ekki, breytt. Þetta var ekki eitthvað sem að feitar út eða hvernig. Nei. Já, þeir, nei, þeir breyttu ekki með atómsprengjunni, var það. Nei, var það ekki bara það sem átti að gerast gerðist? Jú. Jú. Svo við eitthvað fíld að hugsa og lost bara eitthvað, þetta er eitthvað algjör drugljóð. Nei, mér minna að það verið málið. Jack var alltaf að tala Jack, eða bara hini líka. Já, já, já. Bara það sem gerðist, gerðist. Var ekki hægt að breyta það. Ég samt, erum svo blenda tilfinningar við Jack, sko. Ég elska hans að krakki á svo mikið lítur. En svo þegar ég að horfa á það þegar ég aðeins eldri. Úff, ég svona, myndi hitta hann í alveg en hann karði, ég ekki veist hvort ég myndi fíla hann, sko. Nei, það virka sérstaklega sendið sér hann, svolítið svona dick. Já, alveg rosalega. Já, hver er upp á skarði þeirni? Sawyer. Já, hann aðeinslega. Já, ég en að, bara svona, sérstaklega útlýslega langaði mig til að vera hann þegar ég væri eldri, sko. Það fannst hann svalastur? Mér fannst hann svalastur. Algjörlega. Hann var, þú ert nú með svolítið sítt hár, eða ekki? Jú, já, ég fór ofurbort, ég fór aðeins síðara heldur en enna... Pff, þetta er rosalegt. Þetta er örgulega sko stærsta hár bara sem hefur verið í þessu tætti á mér. Svona, mest ábyrjandi kannski, svona, ég fæ það mjög oft. Ég meina, Sawyer var með svona, ok, hann var ekki með sítt hár beint. Hann var svo æxla sítt hár, sem ég fannst ótrúlega flott. Já, hann var svolítið töf. Já, það er samt sund þegar var svona mest aðdáðandi náflóst, svo einna, að æfa sund með sítt hár var aldrei an option. Svo einna, ég þurfti alltaf að vera bara mjög snóðkliftur, bara til að ná mestur hraðanum. Já, það hægir á þeir í sundi? Já, alveg rosalega. Ég sundi ennþá alveg að helling. En ekki sé ekki keppa? Nei, ég ekki keppa lengur. Þetta var svona tímabil það sem ég valdi leiklist eða sund, sko. Ég valdi leiklist. Já, og sér ekki þetta því? Alls ekki, sko. Hæru, bara í lokin, já. Hallar, þetta búið hreikilega skemmtilegt. Já. En bara svo við deyjum ekki að hitta henninni. Finnur þú hvað er heittir það? Ég heila, tók ég eftir fyrir og bara myndist það. Eða það? Já. Það finnst rótulegt. Við veist alltaf heittir inni. En svo bara í lokin. Já. Hvað er framöndun hjá þér? Hvað er það bara að gera? Ertu í einhverjum áhaldapröfum, sendin self-tapes? Og... Já, aðeins sendin self-tapes og aðeins búin að vera í pröfum. Ég fór í pröfu fyrir þætti sem að koma út bara núna, en ég komst ekki inn. En ég er bara ennþá reyna að komast inn í bransan og er bara ennþá að reyna. Bara harka? Bara, ég er bara harka, akkurat. Og langar ótrúlega mikið núna að ég er svolítið svona að splitta fókus. Ok. Einn fókusin er Bretland og hinn fókusin er Ísland. Ég er svo hrifin af íslensku sjónvarpsefni sem stendur. Þetta er orðið heldur flott. Þetta er orðið helvíti flott. Ég er farin að elska þetta og mér langar svo til að vera með. Ok. Þetta er, mér langar svo til að vera í einhverju íslensku efni. Einhverju íslensku kvindar í kvikmynd, þáttum. Það eru svo margir flotti þættir. Ég var að hámhorfa á jarða fyrir mín og venglegt fólk. Æðislegir þættir. Og ég er að sjá heldur andlitur sem ég svona bara þekki frá því ég var í skóla til dæmis. Var í FG með mörgum sem voru kannski í sér nú og einna bara yngri líka og svona sjá kunnulegu fólk og einna þetta er bara æðislegt. Þetta er einhver gullöld sem er að byrja núna íslenskir kvikmyndagerð og þáttagerð. Finnst þetta vera svona meira spennandi kannski í dag versus fyrir 5 árum eða eitthvað svona þess? Þú talaði það? Fyrir svona cirka 10 árum. Í kringum 2010 þá var einhver lægð fannst mér. Það var ekkert sælega spennandi að sjá nýja íslenska bíómynd. Það voru svona ein og ein, svona svartur og leik og svolítið svona brautriðandi. Svo svona nýlega er búið að vera að koma svolítið flotta myndir finnst mér, eins og Eiðurinn finnst mér brjálaslega flott. Já, eftir Baltasar? Já, eftir Baltasar. Hann er með ykkur enn að náða okkar, hann bara svona fattar, finnst mér, hvernig myndir ég að vera og ég myndi elska mínum hann. Kannski daginn? Vonandi. Svo undir trénu fannst mér koma virkilega skemmtilega óvart. Ég eftir að sjá hana. Hún er skemmtileg. Mjög skemmtileg, sko. Undir trénu, þegar hann er bara skemmtilegt að sjá hann sem einna svona dramaleikara í staðinn fyrir grínasta sem hann er. Já, var ekki Steindi? Steindi, jú. Já, emmitt. En bara sagan er skemmtileg. Þetta er svolítið svona, ekki alveg, þetta er svona Fargo stíll á sögunni, sko. Svona margir hlutir og bara svona keðjuverkun. Já. Og þannig sögur geggjaðar. En finnst þetta svona því þú ætla búin að vera úti? Já. Það er náttúrulega erfiðara fyrir mig að komast inn í bransan á Íslandi ef ég er úti. Er það? Jú, það er það. Þú varst kannski svolítið svona útundan af því þú ert bara til London? Ég finn alveg fyrir því. En ég er samt ennþá að reyna networka eins mikið og ég get. Ég er að senda tölvupóst á fólk. Og það er bara, maður er að bíða eftir þessu eina jái. Já, ég meina að það getur tekið svolítið tíma. Að tekur tíma, en þá bara mun að taka tíma. Ég er bara bíðsallar rólegur þangað að það gerist. En ert þú ekki líka, mástu að sé á Instagram, ert ekki að gera eitthvað stuttmynd? Ég er að gera stuttmynd. Er það ekki? Jú. Þeir eru eitthvað crowdfunda? Við erum að crowdfunda alveg helling. Segðu það svo því? Já, þetta er stuttmynd sem kærastan mín skrifaði. Heitir The Roots of You. Ok. Og hún er
kærast minn Audrey Lebrelic, hún er frönsk leikona sem hérna býr í Englandi hérna með mér. Mm-hmm. Og hún hérna skrifaði og er að framleiða og við erum á svona loka hnykkunum með þessa hérna stuttmynd og ég er að fara að leikstýra. Mm-hmm. Og hérna spennandi. Já, þetta er með mitt svona fyrsta leikstjóra verkefni og er gaman að sjá hvernig það verður að því mér finnst ótrúlega held ég mikilvægt að fyrir leikara að sjá hvernig leikstjóra virka sérstaklega. Mm-hmm. Og leikstjóra að fatta hvernig leikara virka. Af því að þetta samband er rosalega mikilvægt. Algjörlega. Svo leið og leikarar fatta hvernig hvað þýðir að vera leikstjóri, hvernig maður getur unnið með leikstjóra, þá ertu strax komin að góðan stað. Svo ég hlakka til að takast á það verkefni að prófa leikstjóra. Og þá er ég hann að leikstjóra Audrey og einna vinkonuna sem heitir einna já, tjekkling og einna Er það drama? Þetta er drama. Þetta er svona thriller. Okay. Þetta er einna án þess að segja mikið, þetta er svona events from the past, resurfacing og þetta er svona, þetta er fjallar tvær systur mm-hmm. sem eiga í miklum fjölskyldu erfiðleikum og eina þeim er sökuð svolítið alvarlegan glæp og hinn systirina heimsækina í fangelsið. Okay. Þetta er svona, systirin er svolítið að koma til að segja bara seinustu kveðinu sína. Okay. Bara nú ætla ekki að hitta aftur. Svo þetta byrjar þannig. Ok, hvað er þetta, ég meina, eins og handildið, er þetta 30 plassi? Nei, þetta er cirka 15 mínútur. Já, þetta er svona 15 mínútur. Já, já. Ok. Og svo ætla að reyna að senda þetta á keppnir og neyju. Og við erum ennþá í crowdfunding. Og, etna, hvernig getur fólk styrkt þetta? Fólk getur styrkt þetta með því að kíkja á etna, bara Instagram mitt, Jess Gíslason, J-E-S, J-E-S, Gíslason, og etna, eða á Facebooki mitt, eða bara alls þar, eða bara spurs mig. Senda skilabóð. Senda mig skilabóð. Og þá get ég sendt link á hvernig ég hægt að styrkja okkur. Og þá er lokan hnykkurinn á crowdfundingin okkar er að geta borgað þá krúin okkar. Að það eru komið geggja krú, við eru komið hljóðmann og upptökumann og erum að leita núna á soundgaur. Og na, fyrsta, þetta verður alvöru? Þetta verður alvöru, sko. Okay. Og við erum komið með location. En við erum lokan hnykkurinn á crowdfundinginu er svo við getum borgað fólkin okkar. Svo við getum borgað upptökumannum okkar og þannig að þegar við kunnum svo mikið að meta að þau eru að hjálpa okkur með þetta. Já. Þetta er fólk sem við svona þekktum aðeins áður en við viljum ekki vera bara, hei, ertu ekki vinur minn? Við getur ekki bara já, geta því. Já, ég skil, já, ég skil. Við viljum ekki gera það. Þetta er líka bara að vinna og að fólk vinna. Á vel að fá greitt. Akkurat, og veist, fólk er fljótt að segja, já, við erum listamenn, en að vera listamaður, þetta er vinna líka. Þetta er, vinna? Já, þetta er ferill. Mm-hmm. Svona, þetta er ekki bara fólk spyr á hvernig ætlar að fá ekta vinnu. Þetta er vinnan okkar. Í þóli það heldur ekki. Akkurat. Þegar fólk segir eitthvað svona, ég fekk þetta svolítið, ég sagði svolítið að byrja með podcast. Já, já, já. Já, en hvernig ætlar að fá ekta vinnu? Hvað er það? Akkurat. Getur þú útskýrt fyrir mig hvað er ekta vinnu? Verði ég að vinna í verslun? Verði ég að vinna á gröfu? Eða? Já, vinna fyrir ríkið. Verði ég að vera í jakkafötum? Já, einmitt. Nei. Vinna getur alls konar. Alls konar. En leiðu þið fáið raunni grænt ljós? Eða bara sem er náu þessu takmarki að náu þetta fjármagn? Já. Eru það bara að fara að kýla bara tökur strax? Við erum að fara að kýla á þetta. Við erum að stefna á að taka upp í september. Okay. Og það er planin núna. Ég er leið og ég kem aftur tilbaka til London. Þá er ég að fara að byrja æfingar með leikonunum. Og þá er að fara yfir bara söguna og renna í gegn bara svolítið eins og þessi leikrit. Já. Að þegar þetta er svolítið svona, virkar svolítið þannig handritið. Mm-hmm. Þetta er svolítið svona Reservoir Dogs, gerir svolítið svona sama rými. Já, ég skilji. En ert þú ekki leikir? Ég leik smá hlutverk. En þú ert aðra leikstýra? Ég er aðra leikstýra. Var það bara þín ósk eða kæristin sem sagði bara við, þú ertu að prófa leikstýra eða? Ég bauðst til þess að leikstýra. Ég vissi að þeir voru að leita leikstýra og ég bara spurði hvort ég mætti gera. Og þeim leist báðum ótrúlega vel á það. Vissu að ég hefði alveg ekki professionally en ég hef leikstýrt áður. Einhverjum stuttmyndum? Ég hef leikstýrt stuttmyndum eða svona bara stuttmyndum á mínu vegum eða leikritum, fekk að prófa helling í háskólanum. Svo ég hef alveg gert þetta áður. Og ertu orðinlega mega spenntur? Ég er mega spenntur. Þetta verður gaman. Sko. Ég sé það áður. Já, þetta verður aðeinslega. Líka bara þetta að svona gera hlutina sjálfur. Þetta er svolítið flott, sko. En að manni líður svolítið eins og maður sé að svona réttlega þetta fyrir sér. Að þetta er líka svolítið, sko, partur af harkinu. Já. Er að maður veit svona að þegar maður er úti og ég veit að fjölskylduvinir er ekkert endilega að bíða eftir að ég réttlæti það að hafa flutt út, sko, mm-hmm. alls ekki þannig, en þetta er, harkið, sko, er að stundum finnst mér eins og ég þurfa réttlæti það að hafa flutt út.
Nei, skilji. Að þeirna, þegar þau spyrja, er ekki að ganga vel? Og ég svona, er kannski ekki búin að fara, fá pröfu í tvo mánuði eða hvernig? Mm-hmm. Og þið bara svona, jú. Það er erfitt, sko. Þetta er líka, get ég ímyndum með þér? Mm. Þó ég sem ekki leikari sjálfur. Ég get ímyndum með að þetta snýst náttúrulega svo líka bara mikið það að hafa trú á sjálfur. Já. Gefist ekki upp. Já. Og það er erfitt í langan tíma. Bara halda áfram. Já. Persistence. Þetta er það sem mun gera að leikara. Já. Að gefast ekki upp. Að gefast ekki. Endum að þessu, Hallvarður. Heyrðu, geggjað. Þetta var hrikalega skemmtilegt. Bara æðislega skemmtilegt. Bara takk kærlega fyrir að koma. Mér nánlega.